sati nami Tuhamu, ima sati madingin sati matogu, asa mulai manogot na ros sahat tuan tu namane puri, horas sami na ulum muna, horas samu nama nguluh kami. Alani ima marpangidua kami Tuhamu, raja ni nama rohami. Asa pagi arhamu, soara ni puji muna, ima di nama nggohi, pangiduan ni hami nama hamarangi, doh nama nggohi, pangiduan ni boru nami, uhut nama nggohi, pangiduan ni saluhut na panguluh nami, doh pangiduan ni akar raja ni na tua-tua. Jadi songon lima pangiduan nami amang. Kami, asa taho matong soni ni tua, asa sati mamadingin sati matuma, sat firma to di madingin, ojak nang to di matogu. Suhu nami, asa paluhami jo songon uning-uningan nami asa tokin, hohom major rajay. Tapahom sutokin, tapahom, mamang. Suhu nami gajang main yang nurumau gajang amat yang isopo. Unga gajang be umur ni dai nang sisor ma tuhan gajang amat pinopar na poso. Sa mati kyo tuhan musuh nami boleh ate. Jadi mau kami hut, tabetuan mana kami akan uli, tabetuan mana kami akan nadengkan. Alanya mang, ati poha aron dia kami, orang malu kami di makatai, orang malu kami dah kena bangelusi. Alanya mang, alu-alu hamba jo tempat tadi bata, alu-alu hamba tudungan raja, alu-alu mamang ang tudongan sahuta. Pama mang ini belum. Gabi mang. Oh nanti mamatang. Alani amang sajur mula jadi sajur matopa. Mula ni rumah hijau nang mula ni rumah gorga. Asa mula sadarion. Marmulu ni amna kanuli. Marmula mana kana malu marroha. Alani amang pamajo godang mula-mula. Panama. Tutua mang namaron nami, aran nang pasatamu pangiduan nami, ada ni mia arong hatani nama dua dan nama dok, boras niata rasa tiko rata-rata, ati pH arong hamin asara, asumar sobah hamin tomat tadi bata, asamar sobah itu karaja, asamar sobah hamin hang kubang asauta, ada yang pamanya mang godang sopai, mana mang. Jadi Tuhamu boru nami selalu na beri nak beber nami. Ala na mangalia na mahitate. Jemol hula-hula na do boru na sisa dalia liat do. Di orang namin non di na mangalia ton mangihut mahamu siap beri nami ati pang boro.
Morotumpe marutusan ala hubereng situasyon. Oh, karena yang mangaliat, mga liatan namin, inang namin. Siya nung may ita. Oh, loh, ada mga itu perjulu. Ditarik hotor lama puro eme. Gabi. Muang pihamin na motor nang berliat gabi. Asa gabi tung hula na. Gabi nang doh boruna. Gabi nang doh ibebere na. Ala niya mang pamajo godang liat gabi. Ba namang. Dulu ko pa.
jadi dia anak kaningan dari nunga taulahon nuang pe asa masih suka jahami kamang borwate an nodok si puli tong do pasaton nami partike to mamang boruda gawe jadi alana masih suka nama hita oh loh seti mah batasnya alani bamu jamang godang nambah si suka nih mana mang
ape tamadoro nang maniuk-niuk ahang kita. Jadi pemanu perdulu bapak teh. Jadi abang nama nami ratong puluhan nami nama siukan alani abang bamajo naho partusi.
abang nami teh sekangan satu siap budan teh nya seresu dah kita. Jadi kami abang roh takang gikan gibur nami salu nah pino pernepung tah ibe kami do ina songkat di prospir nami agak prospir tahun nami nyan. Alai melebar hita na konstitusi protokol na maranggi. Alai sudah nami tu hamuna kami amau na anak dia batas sekangan. Bola betul saja ni besar tapi sudah pino parnia kopung tah. Babai non iman sangat gota jauh tekion. Ale pertimbangan tu kamu tu pertimbangan tu Tuhan yang giat tu akhirnya aling rode ini tak kapas raya gaben diulas susah nahita. Alani turun naima soal hatan situ molo pe tu susah dia tongki matong tugi hugulan ini asli matong tu sir patopota tonik tu mak kasada su nahita. Jadi semua ni maju hatan saya pesen kami duit orang-orang ki pasal mangki. Pe donon nami do hata mole ate tu amwaka tarak baba nami. Nyan songon pas nakeng songon hata ni baba udah sian nak kaning sisa da suhu dita sisa da tortor. Ba sirohon nami tu amwaka itu arak ni baba nami pima pinopor ni depungon. Ba tung susah dia penon naboy di pasat kami ba las maruhamuna aka baba nami. Gabi emang gabi. Mangami maule ate. Gabi emang gabi. Baru satu nami tu suhut nami tu kami suhut. Beda dengan Joko Penrosi. Bahan emang bahan. Dia benar. Boru bere do ibe bere na misalahu na. Maula de mari hamuna hula nami dihita po paran do puta boru bere do ibe bere asa dusruata pasatun hatana uli hatana dengan di puata madogoton dusruata kale lumubria ka pariban nami kita nomor pariban ino jadi buha dos marohata tu baba di sinuel mata ba maduhada ino atau gabe horas itu doa kan mas pasang apa tuh doa oke lah jadi gabe masalah horas dia lah gabe tuhamuna hula nabi saluna Gabi emang baru gabi. kami mangidojo satu kitu hamu raja nami Gabi emang baru. kali sok kami ridling sudi boru bere ibe bere di opung di son jadi panggilan nami dua betortor di hami raja nami alana on naing boru bere ni hasil hutut dopion jadi dua tortor pe di hami saya non asalia panggabian dia parhora asad di hami sudah peparam muna pepara di deinang nata holongyon jadi Orang maksud baru. nami asalia penggabian ini kuliah to kami maju dua hali pe raja Gabi emang baru gabi. Kita mah kudang emang baru. longan bah roma hami manop hamuna Gabi emang kira baru semua gabi. lima pada bo nami jala bos rohan nami dia mutik itu hami raja nami Kita mah kudang emang baru. molate raja nami ano pe tortor padua open nonete tapat haan non jadi songonima tonon nami tuhamuna parmusik nami Gabi. di son nungaridik kami yanak kondina tutua nami on coba parando punami inaung masohot ngulu ni ina nami on satu ngaportidion asa lihat penggabian nian lihat perhorasat di hami sudi pino parna asa mangaliat jo hami kuliah di hami jo na tua nemi di tikion alani beda bang jo kutang naho partusi na nakinang pada bang
Bana bang. Jadi molate mati tuan tei ma jala molate pasata itu hamuna ala di leu kamu tu hami partikion. Didon godak na paduhod di hami molate ma agi ma sokon hatan di jul tubuh gajang ay di sumur tibu ay di sobong.
nunga si kajang umur na 22 tahun. Alay di pas-pas tuh tema, saya kubajang ma umur ni akan apa. So, Madu tu mang baru. ala ni akan raja ni hula-hula nami. Gabe mang baru gabe. Nunga dia penggabel dia perhorasan nak kaningan nahu jalo hami. Neng Roma hami manopa-nopa hamu nak raja nami. Gabe mang baru gabe. Molo tung sosadia penabuyu pas hatami tu hamuna. Marsoba hami 10 jari-jari pas 10 sada si majuju. Las marohama raja nami. Nang sudah ina pulung nang susak papadia. Gabe mang baru Nang gabe. sudu makan nauli na gani. Atena pe papenan namin na susadia. Alania keraja ni hula-hula nami. Gabe Neng manggur Roma gabe. hami marsoba tu hamuna. Parmusik nami. Gabi mang. Asa beda bang jo godang di hami neng porhat kami manoba raja di hula-hula nami. Tunggu ni upas hatami mulat. Bae namang, bae namang. Porhat kita sini.
baru. Mula te matulang. Manang dohron nami masuk geti ilu manetek. Arong ning pas aton nami tu hamuna raja di hula nami. Oti naso sedia ke raja nami las marohamu majalo. Dak namang ulaw tuis sami, manang namang ulaw tuis. Alay tangya ko kamuma. Asa boy dumenggan musya kapatcarya pacalongan calon nami to katikir namang ihut. Asa boy dumenggan patupon nami. Tu hamuna raja di hula nami. Gabi mang baru Kedua gabi. ho dono nami tu hamu kerja nami raja di hula tung songoni bedalan di sopan nami tu hamuna batong dono nami tu hamu kerja nami tangya ko kamu hamya kabere boru bere ibe bere sudi asa boy wakatikir nami utong boy lubi dubeng kamuse boy upatu pahami maradopun hamuna raja di hula nami jadi ope akar raja nami asa pasatami jo songon perbe di tangan nami otik nasuk sadiaun ba las maro hamuna yang ala di gudang na ina asaniahan ala ni otik na asa tininggal hon alay oma siya las ni rohan nami sudi buru bere do ibe bere paran ni upung tadison ala niya kalay akaraja di hula nami las maro hamuna majaloon Gabi jadi mang baru ope gabi. marutu sa marahita macahaton na nete munang pala sudi jadi nama lo nami permusik nami atau pasal kami jo dalam ditang yang nami tu tuhatai jala so gati idul panetek tu raja ni hula nami di so beda bang jo godang naho partus Bahan namang bahan. Kasuida kabang baru di narohamu madaboto kami dahuhut manob bahami laos husiu di pasahatamu parbuan di tangan muna tuhamer dan hula muna tohodo tutu hatani nama tua do nama tok molo botok ina dawa botok asikoru molo mobula tu hula tong tutu hula ni boru nunga takasuida ham yang baru di pangurupiang muna imedina manupahi di aka ulaota apara ditikon alani hatani nama tua do nama dok pinatiko kudun ma di juru tapian tung anang ahape diulah kamang baru kusaluhna saya tong mama koson aka parsaulian mbak itu tulang tadi rasul di hamu hangkin nami nyan au do hamu do au nak kaning di pasar taburu na satu do negogomu di manupaki ulaut tahun alani si dohonon nami horas mahamu na mangalian bahoras mahamin na padalak kapasidolida jadi songani man hita salut nate nak kaning boruta nung aroma manubahita alani adong dohatani na matuan na badok gopis alana di poholan mok alana mimeng dinwaing pe neng roba hita na lao ora
nalau mamohol pargeleng oton. Alani itu, oh, to kenai pe mang baru ate, kenai pe. Jadi soro na mang baru ate. Olo tu lah. Moro tumpe holan na di jolo, oh na do poli hami, nang sir mawa kana boruda. Gabe tu lah, Oro. gabe tu lah. Atong amang na malo nami, bamba jo udang na asaro hami nalau mamohol pargeleng on na bios sa luhuk na. Bae namang. Sian haibona doho gatungan. Si belum jalon. Jalon majo anon let timar sampai tujebu. Oro. Dihuber kita le lakon makan poso. Sono sudah honok. Opat punta amar tinuduhun. Sonari ula non jopung nomor 2 pak. Jom masuk P2 jopung namin na tulunay do dalah homon. Asa tamo terkena romose. Una anok ta persututak kita. Ataro baru dihiton. Unang tori biru nebeta. Baru tubur ta. Asik asik ke biamang. Atong botamu ma tanggal rukung tu boruta. Asa tate mang boru. Asa tamang boru kan? Odi kita boru sudah te. Sama sebotok kita. Sudah caper kita sudah boru. Ido. Ono. Bama mas tio raspadomu ma tu hasaharan. Bae nama. Horas.
hami ma hamuha hangginami pai dua ni suhut boru bere ido bebere nang dohot hahadoli si tanggang anak nami mani hurut do sidahuruk lo sekaligus mahita do pinopan Hita boru. baton Boru non Jakarta sa tabagete. Omatiki Hita hita boru. asaroma Jakarta. hamuna. Jaloh panumun neng ngarohami tu pogu di alaman di bonah suton. Ain naroha mempersingkat. Kalau ku jalohami kudang lihat sehali baru pakido ami don kudang musela pasahaton akka naubar sujiate. Buah kira-kira bonah sut. Dosrohat tanya kabawa alana ulok kudo ulomu ulok kudo rakunyan titik kena mangalia tomma las disima ati buharon di patupak kadamangi las disima pasahat tamu. Oh, sama nama tabay. Olo. Molo tuped lima ngaliti tetap pasahat akka songo sikap ni dan di pergusyate. Olo. Di sa iba di tahun anu mata nate. Songo lima bonah sut. Ora aratu gareja tapi benar tenun. Olo. Jadi songo lima dia mamang pada nami. Di son ngarohami di nomor hamaranggi nomor dogat tubuh boru bere bebere sepeparan ni sirajane batot. Tunglas roha di suara ni bona sutot di bagasat tikyon. Alani isima godang mula-mula isima godang liana bae madihabi mah. Banang ban.
Kelima, dihambuna suhu bulan naking yang Gabi warna emang gabi. kami niyan. Ay sisada suhu dahita sisada ular dahita di bagasa pertikyan doon songon hatan na metuai sikat ni ida ni pergosi adong dahu Gabi patupahami emang gabi. siyan na marhamarangi boru bere bebere. Gabi emang gabi. Jadi idoruh na amang suhu bulon asa dohonom masongon na do ni pardalani abang darabati pinalua samartali iba tuturuhut na dihita na marhamarangi sisada ulado hita sisada asuhuton alani na yang manyapasatan nami sikap ni idan ni pargosi asa radewa punasuhut nami majalo Gabi emang gabi. jolo sabat to baru mahata maratin non kapasat to kaduat to buat jadi aido sabar maja guna besut Gabi emang gabi. Nami ipar saur maduon ni dainangon las marohamuna sian hami hahani partumuna setanggang sidok boti mai moliate. Gabi emang gabi. Tikia tu hami ditikyon. Songoni ma dihamu akahang ginami su bolon. Gabi emang gabi. Di suatu tu rohami di ulaun parsar maton di netu 2 ton. Dang adong si patupon nami holang haroro nami ido nabui upatulu kami. Molotung pe adong otik na upapungu hami sian kita peparani siraja nebatoni nagabe song mangurubi dan dipergosi otik susah dia yunong pola saya gejang beri kamu bapang idon nami saya manu pak matuhan debata batong gima itu tu pakai muna itu gula lam tuasim nama pakai muna tu sirah jala dohonon nami di hatari dani dus ni rohamuna musuh bolon nami ba saya manu pak matu Tuhan debata tujulan narion dilihat di hita sisi sada roha nang soni aka luhuk na marlas ni roha soni mana boy hata borok kami mau lihat Gabi emang gabi. roha minaking mangaliat di bagasa pertikyanon Yan mo siya kata na budari, Gabi emang gabi. mo siya kami persigalinging siya daw persigalinging 2 asara mabot ita sudi si siya daw ulaw po. Nang po ita martupak yalaman. Ali marmo habenom ba ala di ulaw. Dumpe yalaman o nabang uda opong hanggi sa luhuk na di ba sa tami tupak namin ang martungan ni Jawu. Marsya tu sa may tamang uda, kapapa. Gabi Ulay emang siya gabi. noon asalam taboto takas persigalinging siya daw persigalinging 2. So ni ni hala amang uda kupatitan na budari adok do peden. Ni hala opong na jolo. Yan at terjarang do yung puno ni ulaon. O mahuwila na perjolo. At marsiboto kita persigalinging sara do persigalinging 2 sara hasugutot do. Jedung pedison ipasatamen non keredan di pergotja manguda kang martongan ni Jabu kami akaupung nong di bagas Jabu me. Oleh ate masuk ni mahata siya kami persigalinging sara. Oh dati. ni pergosyon asa dohonon nami mason na do na matuay asa ni na mapagabi na ni tabot-tabon
Arita matutugabi na marhamaranggi na marhula boru. Asal tatok tujolo kita marsi pauloloan. Matutu. Ia sikap ni idan di pergosi. Dang na alani godang torniadu otik kadikon. Mola petung songoni do paper tording ni naupatu pahami san ha anggi boru beretta. Sotung manarita rohamu dalat mamartangiang angget to akalatik kinang roh. Uy lamun lumehet patu paon yakka hahang kita dongat tubuta. Songoni bada amang pada nami. Alay songona nate sudi do hita mangaliat tang pola na baru tu samate. Boru rojo sombang na pigahala boru nami. Boru bere. Allah. Dison nang pasato naka sila si Roma kami tu panasut asabay mamang gudang lesay. Bayan bang bayan. Olo. Jadi tohodo tutu hatani nama tuan nama dok, molo saduruk dah kana saduduk honda ratingna, molo saduruk dah tetena saduduk dah kana. Nunga tak kasui dah hamid de parromunon dapat apa seduli. Nasi sadaulau do hita tutu hamuru ami dalah hamido nang hamuna. Los apa dari tikyon. Dina roh hamu mebege sorane ugung nunga saat tamu di pogunya lawan nami. Las huhut di patu pahamu idahan di pargosi. Anang si pasahatun nami. Anak ni akka bapa akana boruh hidohon nami. Pinatiko kujun ba di juru ni tapian. Tunga hape yakka diula hawa ka bapa. Soalnya kamang boruh nami. Saya dok tong ba makorhon akka parsaulian. Tutu. Jadi dok rohan namin yan. Nakaning nung maroha mo madapat tok kami. Bahami pe romen nang madapat tok kamu ate. Kau ba? So dia mah kok ni ros hutan ni. Atong alay hulan tung honda di julot peno naka babada. Sada maroh hatta teh. Gabe bonasut. Jadi abang nama nami ang mahamila bani unyuk hahangin namion. Alay ni abang pamajo naho partusi. Bayan abang. Mulubol lagu-lagu huriyay babad siya ni abang.
Dora sosatu si tiu nai upasal tami majo pacaparan ate. Tanggaran sibuk masyan haibona tu raja si garingging. Bunga sahat tanggala sibuk memuse tu garingging. Garingi. Oh, no. Jalangi. Oke. Tanggala sibuk memuse tu anak nami mani huruk do sidauruk. Perjulu maju raja tanggangi baba. Oro, Tanggal rekung tanggal sibuk matu ahani humna raja tanggang. daunnya apa? Alana panabuli do tu setangga. Oh, Ido. Panabuli ma pada boleh pada. Tuhanul Nabi Raja Sitanggang. Ini pada pelangi pada pun. Dapat. So ngono, udah coba pasahat. Gua jatuh so. Oh iya, oke. Iya dong. Gua jatuh so. Bang. Jadi segonima otot ditogani tahun asa pasahat bapa di pada boli Tuhan diumta. Jadi maulihat mga di barpungat di bisa dari yun. Di son pasahaton namin pardabaran panabuli tuhamuha dulu namin. Gabi. Molo pe naurang lubi hami paturehon hahadudi. Alay molo pangiduan namin. Hodo pa di postono sude. Di posima hita na marhamarang di soni mapaduan namin. Gabi ba pa? Noma saha majabar na. Gabi Bapak, gabi. Baru muse tangkaran sibuk sen haibona ma tupinopar si Raja na baron. Las baik kamu betul tulisan di berdala. Boru Oh. bere nak. Allah. Boru bere ni si galingging. Boru bere ni sara rakyat garingging. Asat. Eso dok. Boru bere ni si galingging. Bertemu Bapak Japar senar. Oke. Tu boru ber. Orang dua tol. Orang. Oras matutu. Hula-hula borahan amak Raja Sinaga ujau hame mahamutulang asaro mahamu. Pwede hita pinoparne oputa tugas sinaga ng gabi. Alana nga jukpa bedikina di pajawon ni amang porutta markasi galinggi. Asarapa udur may na apra sidoli. Suang songonima dihamu boru bere nang ibebere nami. Tarlumomi madihamu donga persanggian nami situ morang suut ni huta do padyanga suut ni huta asara pak jongjok kita aparasi doli suang songonima boru bere nang ibebere ni suut ni hutai asar patorok pamu uduran nami amang boro nami marga sinabutar rapa udur may tulang mga dopi Jojo ni perkelingot tahun. Dihamu dongat tubuh nami na daring dapotor nami di huto. Sotnari suara di pasahat nami matuhamu. Songani madihita marga sinamutar peparnya pungi Raja Silai Sabungan. Di Jojo ni perkelingota Raja Sigalingging hitama tulang robok di son. Asarohi sude peparnya pungi Silai Sabungan. Boru bernang bebere. Kami anu lau saru matuan ina portor bagi satikon. Akka opung doli, opung boru, molotong sungonope. Pagkokon yang kita nasihat pariki marsya juan mahita, alani akka parhudulta. Doson nang ditu partonga bagas mana nasida. Gabe jala horas ma rapak rata mahita dison, dapat mama. Suang sonilo tulang nam sinabutar. Dibuat katulang. Dari sedamuak ang namaronami. Ala nunggu di sonua yang raja di nami Raja Sinaga. Do tulang sinabutar. Ani pampu jamang panamu nomon nai. Bana ma.
sangapan punguas hormatua. Ima tutu. Raja ni amang baru. Gabi tulang gabi. Jauh-jauh na siya lusan. Kokos si Ido tutu. Paimao. Di jauh-jauh muna. Di hami hula-hula muna marga sinaga di partikyanon. Man natapak behami ang baru. Ima tutu. Ima takas. Walau hami ang baru. Dang palamanuk kupe. Gabi Alang tulang gabi. takas tutu sa hormatua na baru nami. Ima tutu. Masitelas rohan nami dia kau lalo muna. Nanayang tutu pa jagar hokam muna di na baru nami on. Gabi tulang gabi. Atong ang baru. Adoro Gabi. suruh hami kulon nami. Sa tong jahay mangido ang baru ate. Gabi tulang. Telumoy ang pande. Amang pande nami. Ang sa tabi di bago nila ang amang baru nami on. Asa jumulo jo lolo damang tomat tare mata. Asa anggi amat tare mata nami di tong-tongan nami. Asa di bagasad dami las roha ang baru nami on nang ulaod ulos sa deron. Alulu jo amang. Maula sa gawi majalah oras amang pande nami ngalulabang tomat tare mata. Nuang pelelo jo tu saharan na punami na perjoloy. Saharan na punami na perjoloy yak ka namang blak. Alulu naman. Maula ta amang pande nami ngalulabang la guru kita sila may toba. Pinitalon niya ang baro namin. Dara na magurang na ang marutun. Alas hindi matong di bagasan akalas ni Roha. Aluluha naman. Maula tayo amang pati nami amang namalo. Di saluk na tutudak kalu nami. Ngalulahod damang betutu. Nuang pe asa marmula gabi marmula horas. Bedamang jo godang mula-mula. Baik lah, baik lah. Maula tayo amang pati nami gedamang betutu godang mula-mulay. Asa siajur doon na mula-mula siajur mula topak. Bedamang ma tutu godang soba lasi somahami godang li ang borote. Masuk namin ang baru, isok tayo mga liat, asili tayo ng baru namin, lasi somanon, pasat tayo berbir namin. Gabi tulang gabi. Ima tutu. Oh tulang. Dapat ta naman. Baik nama, baik nama.
tutuson ba ita, tutuson. Asa duduk karena jadi hulutun akka pada dota. Gabi. Tutup Sama sama ito, ita. sama ito. Jadi song ni mak talumoy mahita na marang-marang di surat tala makatahon. Tuamang baruta talumoy hargo pir ng tapasahat. Oh Kedua, tulang. ang mga liya biya tutu amang baru diak kahulalaw na. Asi jumolo dohonon nami. Ang giya matutuliat panggabian, liak parhorasan. Diha muna salud na paparan ni Gabi, amang baru gabi. nami on. Talumoy madiwok kami do. Talumoy huti-huti na kan tulang harboy pir akang baru. Wala kami mangido ang baru. Buat usoni na boy terpatupan niya kan tulang mo. Harboy piri tuam na raja ng baru nami. Asuro nami hatan ni matua. Asa pir menapoki baul-baul mapasalaman. Pir matututan di muna raja ng baru nami. Luju-luju matok kami to. Dalan ni kapang Dudu. Song-song na kang baru. Gabi Eh tulang. menaman ludu. Marhiti ang katami ang nami ulalaw na. Pinita ni ulot ta siya dari on. Dihamuna paparan niya mang baru nami. Marura matutututoro. Marbulong tugijak. Mangerbang tu habirang. Mangerbang tu siyamu. Asa silam lamur kuruk silam lamur ito ba? Dadaran ng marang utungut. Alas di matok kita di bagasan akalas ni Roha. Tutu. Aka amang baru. Marsong Gabi di tulang, penelbot gabi. ang pupuyo namin. Pariti na kabaras pir na dipatik yan on. Asa dahon namin sa tanang matua. At titin natin ako pagulang-gulang paro na. At nagsisariya pa nakin harbo pir. Nabuot ang patupan namin hululaw muna. Amat tadi batama namang gohi di aka pasu-pasu Gabi na. tulang. Hatay Gabi sa tulang. tadi ka na marangi. Hatama para hatani. Eh menaman ludu itu lo ang beruta. Ison ang boroi pasat tayo do son emen naman ludu. Asa son ni do ni dua. Son emen naman lupa do sili juang. Asa son ni do net dua si do honon. Tu masih dijuang idolok ni si kiring-kiring. Kasi tu dia be pinaparin na poro namin yung mga lakat do. Hamu suden tinaring na poro namin. Di ba tama naman ang gulo jala na nangiring-iring. Tutu. Satu sangkar ma porek tulong masa tua. Sinur ma pinahamuna gabe nanulam na. Tutu. Songon baringin. Matatap ma baringin marula jabi-jabi. Oras ma dia muna to di madingin. Pahon niyo amat tamu da jadi. Tutu. Asa minta si tabatu ma palinggoman si borok. Di ba tama si lihat tua. Si sube ma hita di parolot. Songon lima Tutu. hata. Natar Gabi tulang gabi. Pasaton emen naman lutu. Haton. Gabi tulang. Pasan nung pasahaton ulus sabi-sabi ahapol-pol tu ka bang nyoro ang ginibot Oh, ulolog. gabi, gabi. Isi pa pasat tami tupak namin naduhot nami. Gabi pariban gabi. Aso simple hita. Gabi pariban gabi. Di hamu dong kami sapadan nami. Situ morang suk ni huta, padangan suk ni huta, hatau sahabat atau pendoli. Pasahaton tanda ni holok nami dalam ni pasu-pasu maradobok Gabi pinopar tulang gabi. ni Gabi tulang naporo gabi. nami on. Oh tulang. Jadi perjolo Asampat tangga-tangga kita. Ala songonon amang boro. Gabi tulang gabi. Hamu maro mangalap perhitian di pasu-pasui. Oh, poso na Jala tulang. kami mison mga pehon. Oh songoni tulang. Gabi. Jadi jong-jong ma tubuh-tubuh ni naporo nami on. Sudah. Madalan nami mertang yang tutuhani. Tutu. Giat maape pasu-pasu ni tuhani. Tua baramuna, tua bingamuna. Tutu. Asa songon ni upasa madohonon nami. Tibo tangga tiang ni rumah. Utibo amat tiang ni sopo. Nunga sorma tua jala tibo umur ni ito nami nang sorma tuon. Seu tibo ma umur muna diaka nau poso. Tutu. Abang permusik nami. Baik kamu musik na hopar tu siya lana mangalap pe hodalan ni paso-paso kami tu baik namang. bere nami on.
nguduti musik. Setiap itu tulang saya sabar foto juga tadi. Oh sabar foto mah jo. Itu. Nama nguduti mah musik. Gabe. Ate, setiap yang baru dah. Baru masuk mau musik. Perbakal. Perbakal ini hoi. Una sesi kuri perroh hitar na berulaun. Nang naik kuri ta berulaun. Iya. Musik. Baik naman. Nariganay aso pasatami. Sebenarnya namiot tuwak kaumur namion. Mama. Baru nama nguduti ma musik. Majo pahopuni na boru namion naung marhasohotan nakaning pangguaran ng marhasohotan tehe unga kan berarti akan dinuduhon na do ito na sali masuk mak pahopun namion sapur parmemewe baik. Baru nama nguduti musik persanggoman mon tupahopuna somar hasohotan dope. Oh, tupahopuna marhasohotan. Baru tabana hupahopu siap boru. Hasohotan dohot na siap boru. Molo persikola dohamu, saya tiba-tiba masih kola muna, saya dapat nani dulam muna. Molo nani mangoli do. Terhatok madapotan rokap. Ido. Permusi nabi. Aram dok keburu tulang saya. Baik kamu nahu perhusi. Bana bang. Saya matu bahawa siap baru. Jadi dua. Iya. Memang, duduti mang.
Bapa ni amang boro namin nahinan namarangki persanggoma Pak Uci. Otak kesak ko bikiba. Pak Kau Dita, roje tamang na opung ta ramarangi opung. Dulu semami. Bekamu nahobar Uci. Jolo o masuk ma bere ibe bere. Bere saya ibe bere saya persanggoma ma. Roma muse lain nami bapak sikesi do bere do perkajahe. Permusik. Takas de iboto hami iya na borong nami na sa rumah duon unga adong ninina. Jadi nini persanggoma mahuni ini sudah saya ada. Baru na manguduti takas do di foto hame iya hamu marga sigalingging adong do pay duan suhut muna jong ma pay duan suhut persanggoma ma tusul luhut na itu nak kaning persanggoman nak kaningan lanjut. Abang baru baca. Dia, adong udah bebatu pahami. Molotung adong. Masih kok betlaku, masih kok bet. Jadi, Adong nimu. Tuh kami pas keson di wak kababakon. Tu baru ulo no, torok doang. Alay manang bohabe. Adong bebatu pahami. Sotu persinabulmu. Gak betulang gawe. Naruhan nami tuh nasod dia memang baru. Gak betul. Uli roh pancalo dong baru dah. Gak betul. Pasar. Gak betulang. Kami di hula-hula muna di partik yanon. Ima tutu. Ala diberi kami do di pos ulon ni nabaru nami yon dituturi holo na baru. Pertama yang kami tutuk karena mangihut tupacang nama umur nang baru ku pepeng serba tua tuk karena mangihut. Tidak dia dong aku ulon nang baru kon. Asal tok kamang baru nalaman ini roh yang baru. Jadi soal di pesat kami ulus na gajang ulus na hafal. Ang iya mga gajang berita gabi gajang berita ho baras dong baru kote. Amang pati nami baik kodang na ho partusi. Barang yang pola mangani ada barang. Jadi kianon baru ngatubu namin na ison. Pinasa aja Tuhan muna. Maulate upung doli adong sisukuron namin buha hira-hira di hawak kapapa nami na mangudutun anya nakot tabi sa tiko buha adong dope ulus holong na sepatu pamuna nga sikop besude asa tuhami. So ngoni ma di hawak ka ng puro nami ate. Jolo simpul masa kami ka hula-hula muna baru upasatabel to mate ka silua muna. Jadi sa ngoni ma do surwata dihita pinapada puta to sinaga baru bere na adong di
di tanah perbuluan na humaliang. Suang soni doh donga sapadan nami, situ morang suk ni huta doh padang suk ni huta boru babere. Partikiano sa matuhita, iman ni nalaha pasahaton. Ulos sakot panang na ulos holong di perbuan ni holong ta marhiti tangiang asa lam tu denggan na lam tu sehat na doh tu aka jamu pecarian ni aka paribamuna doh aka bereta doh iba bereta. Song ni doh tulang nami sinabu terboha tulang. Las uduk manok kamu manipuli hami napa satu lulus holong. Setiap hijau di hamuna Raja Sinaga. Sasitong na tohodo niya padok ni Raja Sinaga puna suhuti. Aleman ang nabo hape hatamuna tumpe anon di dalam nama moholi pasaton nadulus solongi. Jolo si kopi hamuma, ina madohon muna tok tumarga sidaga hahamuna. Nung ngajari, bola tu peno sa pardalak kita, las maroha. Alehami, sesuai dot jojo ni marga sigaligi tu tulang rubuk na martor da doha. Iya tulang orang. Jadi sa aupe dohonok kumai na mga sangat do tu hamunay. Tumpe parjolo jo padalak kamion, baru mangi humahamin do tu hamu. Dagino noy. Lain nami ibu to nami Raja Sigalingking. Di bagas cantik yon di parmoding ni bere namion. Nang saur batuon. Asi marohan itu senggia marhitehon di naung di pasang apamu. Di baik kamu parpugunya laman. Las dison dibayar hamu ada. Rodo jojo muna tu hami. Tulang robok muna. Marga sinabutan. Alai tumpe sosikop. Songotor danami mardepuk kamu. Sesio do hatat tadi tonggo raja ima upasatami oh pak mau pasaton amang boru alai hamu mama hamu nama mangguari teroma tuson saya lak nasida oh loh pai namang musik nanau parhusi bana mak Jadi las rohamuna. Songan hatan na batuan nama dokon asa pirma pok di bahul pas salongan. Pirma to di musaluna akamang boro nami Raja Sigaling. Saya lucu-lucu manang akam pangopo. Sino bo ti bahay maulata mak kupasatu sidaga. Gabe tulang. Gabe masa mapertikan tu hita tu pinopar de puta to Sinaga. Jadi alasyon do tak kasuwoto hami bapak nami sa Sinikalang. Ba majo mang buhay majo hatata nauli tu yana kota. Mulai ate di nomor tubuh nami narong di 2 ton. Jadi di hamuna peparan ini alang baru nami Sigalingking. Gabe tulang gabe. Kami marga Sinaga dohot sudia ka peparaku marga Tapunan na arong di Pulau Batam. Dohot pereku na arong di Pulau Batam. Na turut do berduka cita ima di parlaw ni na baru nami apalatikyon. Jadi tung songoni pe dang boy aduk nasida para tekyon aka abak naulido aka raja ni boru jadi suatu manarita deng muna saya unang manarita do tertimuna tidak buti masolo hami to hamuna para nemang buru nami Sigalingi jadi dison kupara neo kami do diri nami babua nageleng ngami neon naburkon buru Sinagaon. Jadi di Pulau Batam arong do pala pereki na jut pajupak kami. Jadi tung sada pe upasatan so nulos na hubuak kami ima makalatson di pertuat ni naburu nami ono pada tekyon las marohani daging nang totimuna sudi peparan yang buru nami. Sada mahamun sudi sa songon nilok ni pasar ono nami. Asa balita pagabi men na tumudal staduan. Are mulu gabi hamu kan marah-marangin. Asal maulo hamu mas pauloloan. Buti masolo hami. Jadi pasatan nga ulusot tu biri nami.
Di bagas tikyo sinoron nami, asa totok kamu mertangiang, asa tibu terapul nasihat tuhatai. Molo tupe, di salpuni ulaun, di nabasi puluhan area-area na baru nami kamu hita di bagas sadarion. Mulak kamu tu bagas muna tudung-udung muna di luar pangaratuan ni manang na dua seleban, asa totok matuhatta di bata, na mga ramo di perdalanan muna. Sahat di bagasan na pasok kamu di tonga-tonga dudung-dudung muna. Suang-suang ni doh akka jomuk ni persarian. Tujulan darion nalaho si paso-pason itu hatta Tuhan saluk na. Di bagasan tikyon hami keluarga besar di Toga Sinaga. Boru bere no iba bere. Na totong do kehilangan. Sada toko imana boru namion. Nagabi panutan. Baik di hurian itu hatai. Suang soni doh di lingkungan di tiking uluna. Iman di tonga-tonga ni huta. Asa totong mahamu. Tiru hamu. Bogas nifat ni naburu namion. Di hamu saluhu na bere nami akalay nami. Asa totong alana si holdo roha nami di hamu saluhu na. Tubuh-tubuh ni naburu namion. Ikut totok kamu saor tuhami akatulang muna. Toga sinaga na adong di hutat taon. Salinay hudoko kami tu hamu saluhu na kay boto nami. Lain nami saluhu na hamu. Si holdo roha nami kay todo tamulay. Asa totong lobi saor hamu tuhami akatulang muna. Na adong di tano parbuluanon suang soni do tu akapariba muna. Molo tu songoni pe hata nami las maroha muna. Molo tupe huwak kami di son ulus si palas daging muna ulus sakot. Molo tupe tuisen no hasehatan narap pak majalo do hamu saluh na lain nami lumubi menang di hami foto nami dah. So tubuh sarita di hamu tuhami akka ibotamon. Ido penatuk didungdung tangan nami Tuhamu selalu. Malah ma itu hatta. Doh pariwan ni naporo nami hupasat kami pertikan Tuhamu kamang guru. Jadi Sony minum. Aja inang udah pun Romi. Nah, dokumak. Jadi Sony badi hamu abang nami dohot akang nami do ibu nami. Ate. Gabi pariwan gabi. Gabi pariwan. Molo isalalon nyari. Kita jauh bro, akababatar mo sa iyong wiro ita. Ale itong piyalaman nun pa sa hatami ba, las maroha mo na. Itong sungani ba, nabutar pa sa hatami, di ba sa tipigon, ba puluhan madokon, ba sa astin ba tusira, itong di may ng tugula, si batuwa mo, di ulam ni inong taon. Di ba si taon ni, saro pa nagkahilangan do hita, hindi inong taon da. Di so ni mahatan namin, asasok pita, asasok saya cara siyan hululit taon, malati. Ulos perbuani holong namar itu tangiang. Bandamang masuk ala sada do hami pinoperputa toga sinaga. Bandamang ma laguna toga sinaga hisabay menyusul akka nahoparna. Bana bang. Maju.
korunai. Ho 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 ho. Tokau sinaga. Sai horas pa. Di tempat Tuhan. Mu amang dota mu inang naliat nalolo. Ora. Kena kapasu-pasu di pasahata mudo ulus nagajang ulus torok rabu sidoron nami buhana bok kamudo tangyang muna asa tu gajang na umur dihami dari torok nama nang akapinopar dihami nama dubu tija katulang dihata kapasu-pasu nunga sahat di pasahatamu tuhami sidoron nami tutu menadu tio menarote akahata pasu-pasu na pesahat bitulang saya unang memuba saya unang mai mose Nomor 20 katulang. Adong hata di nomor 2 do nomor dok. Bolong maradi na pangula hudul bari garu-garu. Manang isi na sobamar hula-hula. Ido tutu na dapat pasu-pasu. Asa taruli hami di cataya katulang. Neng Roma hami manap-manap bahamu. Alay. Tung manang songot dia pun persahat nama katulang. Las marhamu na tulang dah. Oleh ate. Nomor 20 tulang. Nung sipul na taruhod day nangot tungara pasur kinani. Tong do patakokon nami hamu. Martongan ni jabu. Las disima pasator nami boka hobong tu habu Raja Sinaga. Gawe ang baru. Jadi katulang bahan kapal dong ni Raja ngasih. Jadi semua ni mak dihita na marang-marang ipar petugas Sinaga. Karena yang borhat na mahamin mana-mana bahula-hula namion. Alanya mang mamajo godang sobay. Mana mang.
So ni maita makamlate sadaro hatta. Maulate ali adora suha malate honate. Oh lo kasa sude. Tutulang nami sinabutar kasa tulang tu baru nami. Oh lo kasat jebari baru tak baru bere non nami to. Masa tulang gabi. Jadi memang kemelatan nami teh. Jadi adora suatu hamalatehon. Asa mamita nauli mamita na rin ganulan ng borkon. Non, dia mau permusik nami, ni abirakon di hojo. Dia mau permusik. Asa mamita gabi, mamita horas, ulan ni borkon. Wala ate, gabi emang gabi. Raja ng baru nami di Partikyanon. Gabi tulang gabi. Tung mas selasya roh nami akang baru. Dari dado tu songon hati nama tua di nama dokon. Pak ni gaja na Pak ni gora. Anak ni raja na tutuhamu amang baru. Jala si boto roha. Di pati roh kamu tu di balagan ni rohamu na. Inta rohamu masoba tuhami. Hula-hula muna marga sinaga. Sok-soy ng tulang ta marga sinabutar. Gabi tulang. Dihutur dakadakin na merdekan ebeng-ebeng. Rohamu tu masoba ang baru. Di kamur tangan nami marbunga-bunga dot hepek. Maritay makang baru. Siyak kami hula-hula muna. Matami ang nagawas matututok karming huton. Situ gabi na maakang baru nami. Gabi makadula muna. Sinul papana mo tok manon. Asa dohon nami sonata na metua. Asa horbon ni Bariana men na ibabara di palua. Di huta beha munang marbara. Di hauma pe saunang mahua. Akang baru di patupahan mo saya di son songon si palas roh nami. Ima mul na tiyo. Ang iya matutu mahita tami ang nami tok karming huton. Dipudi-pudi na baru nami on. Tutio na matutu matamual nalau jalaham muna doak karmi uton. Asa dudolok kamu dapotan na pawagara lomak. Tutaruan na papatan mual na tiyo. Atok dahon nami sonatan na matua. Asa bago na mahalto na tu di robean. Hos matok kamu raja yang baru nami na mangalian. Tuipas na mami hula-hula muna sikap di nama jalo. Suang ang baru di pasat tamu da muse. Ima ju nama saudara. Asima tuturan Tuhan. Saudara matubohi man si paloma ibulu. Supaya kuliholi mo panirga padayli jala makor hasihato may tumatak nami hula-hula muna gano marsada-sada atong akang baru mo soni parhitin na kamasupaso na kaningan nabuhay tarpatupan nami dahon nami masanatan na matua asa juman isa pulupitu maho juman isa pulalu sudah kata pasu-paso atan uli sa kami hula-hula muna upam muna may totong martongan ni jabu asa ulas suri-suri men nalio dito nga tunga hato pasu-paso atan uli sa kami hula-hula muna asi matutura Tuhan si majak ko may tuparto diyo muna asa sa masolo sa tubot ka dito karas. Ada tata sa betutu. Adat kita naman hula lubur petik keron. Asa sama kita tupang gawian. Sama tupar horasan. Hatay kita badi kita saluk na. Songan naman na boring. Gabi gabi. Tinahon na mo tiyo tubay panuhatan. Badang masutiyo las badoma tuha sahatan. Bahay naman. Ala adong do perjamparon do mul na tiyo siya perburuta. Isang mata bagi ijabu ni amang beruta. Isaping di jabuan bon hasuton. Isaping di jabuan hasuton ma kita marang kepada putu tugas sinaga. Jadi songoni ma asa taudu tindak kaurota hujau hami mahamu tulang nami naenggolan. Tulang ima peparan yo puatub asal jadi jolo las mangiu ma peparan yo pubaha ala sisa dabuna tulang do sisa dabuna nyari. Ola sanon. Las oma jojo nami tihita na marangi to kanya puta raja nenggolan. Do anggi doli siregar. Do boru nami bere nami asa disok kita asa tada foto jojo ni amang boru marga sigalingging. Tarlumobi di tulang nami sigalingging siotang. Isom mahamu ak tulang asa saudara kita tulang. Bona tulang nami nenggolan, do bona nyari nami nenggolan, asarap saudura mahamu ak tulang. Tapahisa aka anak di damung tubuh di denang. Bona tulang nenggolan, bona nyari nenggolan. Gabi emang boru gabi. Jadi di jolo ma parjolo peparan ni opu atub do opu baha. Ala sisada pangaliana do hita dina beruta ima nagawi bona tulang bona nyari. Do hita na maranggi. Asa roh itu son anu ngaropung ta.
Baik mang baru asa rohami yang baru. Jojo kita Amang naman nami. Banda jo panahon nai. Asa hutong-hutong hami. Tulang, bona tulang, dohok bona nari namion. Bana bang. Horas madi hamur raja memang burun ami. Agabe parmewan tidak danak panukunan dina poso parabotan dina matua. Ditikyo yang buruh. Asa lihat kamu jo tikitu hami asa marulak kami teh. Bawa anu asa tami di pogun dalam mungal. Amang namalo nami asa margogoho asa tulupi akapita nami nyoni pasatami pita-pita. Gabe mulai tamang mulai. Jadi dihita na marhanggi, marhiteh asid ohlong dari tuhata, ipas dahita sa ipugunya lamanon, asa mulai ada di habato kota. Amang namalo nami, sianjur mula-mula na sianjur mula topa. Baima mula-mula, las padumu mah hugudang soba. Jadi dihita nama buat barbepir ditiki tamang aliat anon la isi mata saat barbepir na dibuat dah. Jadi songoni mana malo nami asal lihat nama gabean lihat perhorasan di ulau sarmatuaon togu hamido godang liati. Bahan nama.
songoni amburu takas dulu sarmat waon ibu kami do hajagaran nungai ibu kamu martongan ibagas ibuan ni hajagaran ni takas do raut tami ima doho sanggar ima asa dihatahon asa binangan si Ropi tu tara bunga binokat ni tara bunga muli tu sanggar ma aporik muli tu ruang masa ketua gabe mani dua tangan muna jala ipur magodang madak danak songon lulusan ni pora-pora rasma dihamuto di madingin itu pagi amatan nomor tua dewata titik yope latas karena takas do di pasatami ima eme nomor ludu na diwarni akan tulang muna bolo tungpe sami muna merludu nauli merludu na dinggam may porhis parbuena bolo tungpe dudua muna gabe itak gabi mangguguri nauli mangguguri na dinggam may dihamu agka pinopar ni naburu nami jalan itu si takas do di pasa akan tulang muna ima parbuy sakti parbuy matugu na dibuat ni tulang muna asa doron nami songon hata nama tua gabi tangyang nami pirmain na poki baul-baul pas saloman pirma to di muna asiruhan ituan luas luju-luju manang agka pangamuan jadi songon ima di tulang nami sigaliging sotang asabe kamu suara muna disikap na dibuat ni tulang nami do na tulang nami totong do di ngotamu hami tulangmu malati berjulo di pesat kami tuhamu na para kaning gulad dah setabia para sidoli gabi abang gabi dihita maraka sigalingking saya do hita dah donga alai songonon marhite sakel lekot itu kok kami tulang na maksudnya sama si ora sadu hita di sira bola tema di bagas tikir rodo hami ima setulang ni amang baru nami neng golan bangka dobi di pertion ni na tua-tua tahun. Apara sidoli anak ni dainang hubereng do songon dari ado hita saluh na di pertion ni na dainang tahun siang giak matuzulon dari di budan ni na tua-tua tahun saya totong matutu dabon akka silas diroa di hamuna saluh na nakaning adong do hubok kami ima taringo di harbopir didok na tua-tua asa firma pokki baul-baul pas salongan firma to di tasaluh na saya luju-lujuma dalannya kapas sabotan. Sawati patarangon nami alar takas do hobo hami sogod dia na boru nami nahinan si hol do hami di si bolo tuk penno marang sogod dia papen nami do hamu basadok dauli ma roh hamu na salu na mole ate ma gabi abang gabi tor sumara janingula jadi hilala roang burote tu pasu-pasu nama te mang burote jadi hilala roa tapara di masani ulos ta jumulo ma sinasiay pinopar ni iboto namion walu anak sada boru termarbar siyama walu anak walu bolotong na sorpyo muna pe iroha muna may bolhatanan no maong buru asal majo hate sampai ulos tohonon bayad jo hamalomi aning pasaton ulos tohon nami mahami tu akka geleng ni iboto nami gabi male si Sorpio kamu apa satu dah jadi maruduk tu si sipul-sipul sabuhu bahopu pangguaran
pahopu siya nanak, pahopu siya buru. Pitoro do so pahopu pangguaran, pahopu siya nanak, do pahopu siya buru. Pitoro. Oma pabuao ni hatuao ni sada jolma nasor matua marnini. Nini may jolo. Nini ay di kaningan. Nini. Nini di dairangon. Malo nami. Ulak ko baik gugumi. Nini. Ito budak. Martangiang mahamu, asalam tu jagarna, hami hula-hulamu. Molotung, sere silop pagarong pe, dua silop paubi. Tung sere pe hamu namat jalo, saya sudah mahamu dapat anuli. Maju tu raja namin. Abang Boru, Ala jaga tulang. sohu, torsok kami, didus nirohatta, ala sahali masuk dohami. Tulang, bona tulang, doh bona nyari, jolo si kopi hami majo nasian tulangi. Paduahun. Tapat na do tajomna rimintahi do guguna. Asa tubuh itang-itang iaka dinaso paritang-itangan tubuh aka persaulingan iaka naso banagaman. Amang Boru toro do hami hula-hulamu. Jalamar harado angkikon. Molo tungadom petar patupahami. Ulos sakot manang ulos solong. Anon dung sipul sian bona tulang dohot bona nyari. Ditiki na manabi hamu akka pergilingon nami disima kupasahat tami manang natwisi bennon hasakotanna sere silop pagadong ma dua silop paudi sere pinamat jalo sa isudi mahamu dapat anuli. Songon naman ni kopi nasian tulang. Adong sadanay nabuhi tarpatupahami. Amang Boru nibuat asimus siya taon pinamasok tu bahul-bahul. Tupado sudi sa akaulaon na pinatupa ni amang parsinabul. Amang Boru upatupahami masada ulos tu parsinabul. Oro nang para ulah na to ema. Topasaha matulang siya ni. Oro. Oh, tulang. Oke, mak. Jadi bodoh siap tulang masih kok pada tulang aja. Atong siap bona tulang mamusik. Siap bona tulang. Songgor jatuh na budaya Pak Mam. Oh, tulang. Roma muna tujulu. Oh. Kamu mami ako nulason. Oh, mak. Ada opuk terunaro kopot aku. Musik nami. Kamu manabar.
Gabi. Ikaw ang musik. Dus niruhata di Namaria Raja, opak ma, sipatu paun nami, hamuma mami akon amang baru. Dia pas sarung-arungi, otak kesaku pemuda. Asik kok isi obat. Enggak tolak. Ibu dia mentu san. Ibu dia lakon. Ya, ang lakon datang ijolo. Amang permusin nami. Naing pasatun ulus ni daging ma. Gabi. Kami itu pau punami. Baik kamu ma musik naho partusi. Jadi akon bolo nama masu tuhat tado asa dohor nami songon tata nama tua turtu ina aduhur tiu ina lote sudah hata pasu nagabe tang yang nami urajani ula guna ape mau persoba muna tua dia waramuna hot dia wangamuna buana muna mi martongan jago semua muna mak jadi dihita nama ranggi bolo ulos herbangan ulos solong jolo tapas hajo ni hula teh tulang tah asayan no dalat sambil manabe la sisi mata pahir bang ulos holong ta jadi songoni mai pasantawi partekiron hutulang nami si galingging si otak Gabi jala horas dihita si galingging si otak marsoy roy tatusod kami sa tulang muna dakpola manor dahami lamang alana mangi tuhamu dohami jadi saotik mungkin kamu arong do na bingung. Ay basa do mereka sigalingginganin na. Opong nami, naporo nami na ujui, ima baru galingging. Opujolo, marhamulia maun, tu marga nenggolan. Roma marga sigalingging, yara ma tumurin na porokon, imaham. Unang bingung na torobon. Buharo sigalingging, marulaw sigalingging tulana. Ung katakas, jadi lope, akapara sidoli. Morong arok penon di pasatami, nakpala guaran nami. Tui se penon di pasatami, sadok uli marohamun ada, nakpala manor dahami. Kurang malayan non. Gabi horas, terus sedamang. Mulai timadi tulang nami, dohon na tulang nami. Buah hamu di akai boto nami buru nami, bek kamu suara muna. Iboto nami, buru nami, bek kamu suara muna. Isongoni matutu, ditikyon, neng pairbang ulos herbang mahami, pasahaton holong nami. Manang sumati ya peno perpiak na, sadama hamu nama calo haulion di balgani rohanami. Jadi asa mangarade hita. Amang nama lo nami. Neng pasaton holong nami. Uhut tami mana binabey aka anak ni naboru nami on. Togu hami do hamalommi. Bahan namang bahan.
Jadi songoni madi hamuna titin na tanggo manugunugu talini lobu ador haduka tanggo manugunugu talini horbo. Asiroan Tuhan nang saruma tua mahamu pinopar ni iboto namion penggeng saruma tua saat tu namar ini saat tu namar nono. Hata nami ditambahi tulang nami. Tulang tambah hamu hata nami. Mulai tema kami masalah horas dia muda salukna hasubuto bolon. Do pasok pe. Iba ditarik ko ulus dong pinasa nami di Bagastikon. Senggiak ma tujulan naron. Gumajak siya dulu sima. Dekat di umur dihita. Tumorok siya nima. Torok dekat penopar dihita. Salukna. Doron nami ma. Songon hatarin do tua dihita salukna. Asa balitang papagabi natin na potabuan. Arit tama salukna gabi. Ala totong dohita. Mara si pauroloan. Si monang-monang ma. Wala tema. Atama tulang. Di hamuna pinopar ni iboto namion. Ang giyak ma tujulan na ari hamu dapatan babagana loma ate. Dapatan pasarian. Jalan sehat-sehat di batu hata. Nabadua hon khusus na sude partugu. Balorok partugu ngay sobe sude. Kanino ngay po na tulang po na nyari. Tumaju na mamuna sa luhut na di batu hata. Balon holo perhidayat don. Ang ko naman sumasu tu hata do. Asa dapot dilo nina tua-tua na mandokon. Ay ni sumur. Tiyo ay ni sumirin na. Gajang ay ni bodar. Nunga si gajang umur ibotokon. Gajang ama umur na akka pinopar na sa luhut na te. Oh, itu lang. Sa ni solo satu wetea satu tiga ras. Nunga sa hata namin nauli say sa maita sa na tupar horasan. Emma tutu. Ima siyak kami tulang muna. Tapi jawab bang masih kalau tahun bagi suara. Baik. Dia muna bere nami. Dinering ni ibu tokon. Bere roro kami sang tulangmu. Baik hati nerikon. Jadi sidon nami tu bereku molo nauzui di pabua bapa do song burjuni di botokon do lain nahinan. Jadi sidon nami tu hamuna nak song di makka bereku sude. Oh, tu lah. Boru-boru di ruhamu mai mana do si gajang umur. Jadi sidon nami te bere tu song ni be hatakku na pedek sesongon hati nama tua nama dokon. Emenis kabatua men perliban si borok debata masih lihat tua selalu namai terbarot. Emma tutu. Atan ya karena julu-julu. Idok mormada di napangulah hudul di garu-garu. Mana isen na sobamar hula-hula ido nada pota pasu-pasu. Asa daruli hami di sini katulang. Ning Roma hami manop bahamu. Alaim bahatulang. Mengatikos naik perdom-dom di tulangon. Nunga jadi dihita na marhangi tafadingkan dudurata terlumobi di tulang nami bolotung songono perpean Indonesia mun nami mamu katulang na tulang ate. Jadi ala neng roen na gileng tamar soba tuhita alai amang buru. Ina marsoba hamu asa tabai tiki roham marsoba la isma pol-pol nami ate. Gabi. Jadi amang namaro nami. Amang borhat mahamin nalaw mano bana bahulana tulang nami. Nami amang bamajo godang sobay. Bahan amang.
hatana matua didutur kadaka mardek agibing ebing. Rohamu marsoba uhut mardongon hebeng. Pas jala disi ibu rujuni rohamuna di pasar tamurutong juhud ima nagabe percamparan. Jala di pasar tamurutong aek sitio-tio mangalap upaloja labok ma inumon nami ditolong nami. Asa gabe hatana matua tang yang nami tuhamu. Balik tema pagabe tu modalo situ dewan. Arita do gawe na marahula-hula boru molo takasita marsioloan. Betul. Ulul di bangkani rohamuna. Bolo pemangula hamu mangoloi matano ulomuna. Bolo martiga-tiga hamu saya mangomo ma akan narotu hamu. Asa sokon hama tuan nami tang yang nami. Pinatikon hujur huto pinitapian. Hudia aka pinoper di boto nami mangalaka. Asiran di Tuhan saya mangihu ma aka parsaulian. Betul. Tinaho ektio pe aku panuatan. Amak na malo nami. Baik masih tio las padu memawas hatan. Baik namang, baik. Baik namang. Horas. Udah disut. Nga, ayo ya. Dison ngarong ikan di Jolin Panajar. Omba muse pingga palopanan. Dison ngarong ikan. Nami parsiga linging seda. Donga sebutuanai parsiga linging seda. Jalo mana mang? Gabi horas. Hola. Nga, baru omba muse pingga palopanan mau tu donga tubuh nami. Oh, omba pingga palopanan tu hadul na mereka setanggang sudi. Mereka setanggang. Lais tukir. Ngasai sanile. Pinggir leparan mamu sayon tu. Di dia nasarong ikan deh, nasarong ikan berturu jo. Parna sudi. Dia ada ngarong ikan. Di jalan di Panajar ngarongin na. Rongamoni. Boru bere. Donga tubuh nai parna. Parna beton. Boru bere. Di jalan di Panajar ngarong ikan. Bila stukir, tuson cale, tuson. Pinggir bona tulang nenggolan. Tahu lagi. Bona tulang nenggolan. Si bagi kau tu jauh ni Laisi Najar. Bunga. Bona tulang nenggolan. Abang Paceli, tu jauh ni Laisi Najar. Baru bona nyari nenggolan. Bona nyari nenggolan. Iya. Lima nyole nyon, di kaki limon. Berbagi. Masuk tu jauh. Pasata vamos tu hula. Tu jauh majo. Lewat toko vamos tu. Babas nomor 2 hulule nenggolan tong. Nenggolan. Di dia bersaro ikan nama, asaro kami mendapat toko kamu di dia. Ini si Mikael. Ikat tu jauh si Mikael. Si Mikael, tangan orang bisa. Si Mikael. Paruri tu jauh si Mikael. Lewat toko, ngabele. Buka bahasa. Lewat toko vamos tu hula-hulai. Anak betul mai mangalap boru nirajai, boru nenggolan, sian singarung-arung. Anak si pai dua mangalap boru mai, boru nirajai, boru nenggolan, sian parbakalan. Anak nomor 3 mangalap boru nirajai, boru sinaga, sian pariki, ima nata padop-padop, ima ophendra, sikalingging. Napa paton? Ibadi tunne, ayo macado. Sinaga, tonggo sanang. Anak si nomor 4 mangalak baru nirazai, baru malau sian bangun. Anak si apuran mangalak baru nirajai, baru basaribu. Ia inang na tapadop-padop on ima tubuh walu anak sadaboru. Dai nangon tuma tanggal 10 bulan 4 tahun 1930. Marujung ngoluma dai nangon di hari Selasa tanggal 15 bulan 4 2025. Ia pinoparni dai nangon nahwaulongi hamyon siama tuhuna waluma anak sadaboru. Ya anak siakangan mangalak boru ni rajai boru Jawa
sadama tubuna boru. Si nomor 2 mangalak boru ni rajai boru sitorus sian binjai di basa-basahon tuhatama 5 dak danak 4 anak sada boru. Anak sebagai 2 mangalak boru ni rajai boru sitohang sian siarungarung di basa-basahon debatama dinasida sada anak 2 boru. Anak sebagai 4 mangalak boru ni rajai boru sinaga sian pariki di basa-basahon tuatama tolu anak. Ya anak si nomor 5 mangalak boru ni rajai boru si majorang sian Tanjung Beringin di basa-basahon debatama dinasida 2 boru. Anak si nomor 6 mangalak boru ni rajai boru sagala sian Parsauran di basa-basahon tuatama onom dak danak 5 anak sada boru. Ya anak si nomor 7 mangalak boru ni rajai boru aritonang sian sigalingging di basa-basahon tuatama obat dak danak 2 anak 2 boru. Anak si bawalu mangalak boru ni rajai boru tambunan sian sidapuan di basa-basahon dewata matuna sida 2 dak danak sada anak sada boru. Si nomor sia ima iboto nami nama Hamulian tu anak ni amang baru nami marga tobing sian binjai tubuma sada danak bawa di nasida. Anak sia kangan sada boru namar Hamulian dang mar Hamulian depe. Sian si nomor 2 si sakangan manga boru ni rajai boru siaturi 2 dak danak boru. Si nomor 2 mangalak boru ni rajai boru manalu sada anak. Si nomor 3 mangalak boru ni rajai ulangi amang. Si nomor 3 marhamulian tu anak ni amang boru nami boru nami sada boru. Si nomor 3 si sakangan mangalak boru ni rajai boru aritonang 2 anak. Si nomor 2 mangalak marhamulia mai tumarga seturi dang adong dope dak danak. Nomor 4 si nomor 4 sakangan mangalak boru ni rajai marga tobing sada anak. Si nomor 2 mangalak boru ni rajai boru shobing sada boru. Si nomor 5 si yakangan mangalak marhamulia ma tumarka padiangan tubuma tolu dak danak. Si nomor 2 mangalak boru ni rajai marka nengkolan tuma 2 dak danak. Punguma sude pino parni dainangon ono pulu pitu halak. Songon 5 di damang doh dainang ima ina amang do ina tasebada jujur ngolu ina haholong nami haholongan ni rohami nang jumolo madapot to dewata. Mau lihat di damang dainang molo tungadong amang do taminang hutang di dainangon nasoboto hami raja do hami ma manggararsa lasongon 5 amang do taminang molo tungadong singir ni i dainangon raja do hami macalosa songon 5 nabu pasatami mau lihat adiga ma tuhatan na tatong masu ita salukna mau lihat dohot pak kaitan nami na hurang dobi tuhamu akka hula nami opung nami saluhun na tahe na padewe
dohot amang do inata sorry pada kami di bagasat tikyon mangidok ma tuamu saluhutna songonima naboi kupasatan mau lihat tegodang. Jadi tuna boru nami teh pareng kamu jo tempaton asa taudu ti ulata. Tuna boru tu amang boru be pareng kamu majo akate karon. Nah, ati boha adong akapunguan punguan nani huton ni dai ngod di kidingoluna. Dohot akapunguan nani huton ni ianakon ni dai nangon. Boleh kami ma partikia Tuhamuna. Keluarga besar marga Sigalingging soho isu bolor di bagasa tekyo di haroro nami akamang akaina imana pasahaton tangiang marhitehon di partuan ni na dua-dua ton asi maruhani Tuhan saya diain Tuhan tama ibana tu tangan siamona jala takasdo pinaruhahon rupaninon jala purdo alu-alu sardo nak barita tung nabur judo na tua-tua to ditiking aluna jadi sila na paruhahu kamu maon disude papahena parniula ni na tua-tua to ditiking aluna molopetong hata apul-apul sidohon nami ima satong atongan ni huriata asi maruhani Tuhani tulinggan nama jala totong malas roha lumobi di hamuna asongan suhu nami di bagasa tekyo untuk keluarga besar di haroro nami hanya mengucapkan selamat jalan buat orang tua kita. Semoga dia yang dewata imana di tangan siamuna jala tang yang nami disudi pinopar nina tua-tua tol berkati Tuhan kita baik Tuhan akka kesehatan dok akka rezeki akka setoro pinopar. Jadi secara khusus dohono nami tu ibu setua emborusnaga dengan nami saulau di tong-atongan ihuriata inang amang dison hami pungudong ammo molopetong dang dison hami saluhukna ima sian ruas ni hurian itu hatai dohot sian HWM jadi ano pita ba iya sian huria dohon sian HWM donga muna sa daulaw di tong-atongan ihurian itu hatai siluhon nami tuinang totong magumoshoy ng matangiang tutuhan asang giat dilo Tuhan kekuatan dilo Tuhan ketabahan di hamuna inang takas dominoto rupaninon di akka perbuatanmu pangalahommu maradopol di tunga-tunga ni keluarga boydo gabi sitiruan alan ima dohon namin ang Tuhamu totong magumos sa martangiang asa di sude akka siulaw muna sude akka sinakapan ni roha muna lumubima dari sadarion takas do paron kami digando sa luhukna alan sinuhon nami tu hamuna inang selalulah berdoa kepada Tuhan alana Tuhan ido songon naridok mune songon jamita mune nagabi haporusan margugudo halak natutong pasahaton hadirion natutuhane do tusdi keluarga ditunga-tunga ni huriate tuk songon piharoro nami hanya untuk mengucapkan naturut berduka cita dohot selamat jalan tuna tua-tua ton jadi anggiak ma di pudian nyari keluarga besar di hasuhuton nami saya totong ma di bagasan hasadon ni roha saya totong ma tuhata totong na mga bulabul hamuna sa luhukna silubot imahami amang molopetong songon ni anon nabuhi kupasahatami songon
tanda turut berduka cita nami sian HWM sekaligus don sian Kuriata saya calo hamu ma duhot ninggan asima tu sira tong gimay tu tugula. Jadi mulai hati ma di Tuhan, mulai hati mang di hita saluhna, di pasu-pasu Tuhan tama nang ulaw muna sampai tu nasikop. Sidok boti mahami tu ina nami, dongan nami song sa ulaw dito nga tungan ni Huriata, langsung ni ma di hala amang tung saluhna mahamo na hupadok ko ni hami. Sidok boti mahami, mulai hati hupasama, musay patikunon, arong lebih kita? Di persaring matuaw ni naturat taon inang udong. Moloro pihami kulan patuduh hubul namin do bahwa na doho do totong inang udon alay dungdi sadarion jupa na binuhul ni Tuhani ba hobar tu aturan ni ciu do puda adong do si calon na sosial ni ciu alay jolo sukunok ko ham molo upasah tamen noni pasahat manang ahani pirarasa do puda tuise pasahaton dostoro isi do hita na mangiuton organisasyon itabay pe laos jolo ipasah ya kulon nami di partua ni inang no berjolo di alam Tuhan je songoni ma nang dipasahata mang nakaningan songon berupa dana sosial sian na pinaroho ni nangon sian berupa punguan di Poda menang di Ceuta Majujaya jarong doang karat dasar di Ceuta siap Poda berupa dana sosial nyot persigat ini boras dos nausui di ban ale sonari ke di batu bapak ke hepeng 1.800.000 di songoni ma persahat na tuinang belas marwa muna inang belas marwa muna memang mentakuni songoni ma gawe Tuton ni abang si Noel. Ale na ikut terus solak kakak odo abang otak ya do hota punguan. Oh lo, jurus terus langsung tebak langsung do ausan itu soal mana bang dah. Ale mangido hami barapa mahitan no di punguan taya deh. Jadi di haroro nami sian arisan punguan di si Raja Sonang. Ala bere mana yang abang si Noelon di si Raja Sonang. Lay munamon hela munaon. Jadi anggaran dasar punguan adong do si pasaton nami. Jadi di kakak do di abang sesuai anggaran dasar ta rap ma tu si do hita di si jala hita do napa tu pahon hita do nado si rohalau pas mamakai tu songo dia benon kang si pasaton ni punguata tada nanado do punguane marhabot ni roha di parmodengin na tua-tua. Bah dangalan ni godang na naseniahan dangalan otik nena asani tadikon. Tusong dia benongan ni si patupan di punguan jalalas marwamuna tong kay may gula jalasin may sirakang dah. Jadi langsung ni manongan ditabay kadongan pengurus di abang si Marsada dot ang giniba paniki dihita na sada stem di duluk boro tung songo dia benon sika ne ilumanetek siya kami nang siya nakatulang tanong na bang ba las maroha muna te abang ate abang si Marsada do ang giniba abang si Niki tung tuwi se benon hujala ko kami narak macalo mahamuna songodian no nga ben nami ate abang ate jadi songoni mah panipuli siya na sila ko pengurus do panitabay ketua do penasehat asa do honok kumason atay nama tua di partai na rin ginatua-tuon asa to bang si malungon mapersobanan ni si Mamora asi marwan itu di hamuna sutbolon di pana ring ginatutuon salpuman nalungun paro matujulan yung nakasila si Roha si monang-monang matabaya kadongan gabi mang gabi ibere nami Pak Noel dohot Pak Noel ala bere mahamu di si Raja Sonang buat do itu dos ala berek ko nasihol do kami marbere ala ni molotuk pe holat tu boto namion upasahat tamian non naksudi mahamu hulu si kami ate jadi marsibor do lay songon palang marsibor do songon marsimu do songon te marsibor songon palang nakpianak ni hututuruan hutapian lipat tubing
alaya la ni punganon ikunulusak ko doon. Yabutima. Ito. Yung nakpula sa na haruhap bala sa layo mangulo siya nang naruham. Alabere doham mo itong atong alipungone. Jadi songoni masa ni hatanami sa ni suluma. Tinugot tubot tayan. Lilim mahita mangulo, saur mahita tu parhorasan saha ma marhagabiyon. Songoni mahata siya kami siya punguan ni si Raja Sonang. Be siga lingging sada. Sayang giat. Manaburon dia putuan tua binganna. Jala hamu sude ya kapinopar naburon ditinggal hononna. Boy mardos ni roha, marsada ni roha. Jala sehat-sehat. Khusus tu Namboru. Selamat jalan madiho Namboru. Salelengon anggota PPTSB siga lingging sada ho Namboru masai burju masai gas buat warisan. Alai sadarion moru mabilang-bilang nih PPTSB tu gasinaga na adong di siga lingging sada ho Namboru. Sayang giat ma di paninggal komon di hami. Saya lamtu sadana, lamtu majuna, bunguan PPTSB na adong siga lingging sadon. Songoni mahata sekalian muse eda amang bao sonaro lau pasatkon anggaran dasarta naung tato tuhon bersama doy. Mula dong pe lebih hurang nanon tahatai di tikiarisan di tanggal 4 bulan sada di Jabuni Bapak Hiskia bulan 5 tanggal 4 bulan 5 di Jabuni Bapak Hiskia Sinaga. Songoni mahata siap kami mau lihat Tikyon punguan marhabo ni roha donia alai punguan na bersuka cita do di bagasan sadarion dihamu dong aku saulaw ditongani huriai moliate ma dihamu di haroromuna manopot tami jala napostor hakku di bokamu do hami di bagasat tam yang muna jala tu selanjutnya pe totong do bono muna hami di bagasat tam yang muna asangkia totong di bagasan gogo hami bangula akaw law nami uhut madalani akasidalanan nami jadi moliate mahubasahat tuhamu dong aku nang punguanina manang hawaem songoni nang akadong aku pangula ditongani huriai oti kataki moliate mahubasahat tuhamu na asid oholong na boy hita rap marpungudison ima na marsiala di parmoding ni ima sada san keluarga nami mang na inong nami siyan tong abagas nami o petitu dang palaharap rohan nami ikon ro siyan punguan siyan huriata yan napiga-piga ari nung lewat penga atau surah mutuson aledang pang rohamuna ikon di isod bagas pugunya lamanodo hamu madokon akahata tukar-tukar tuhami jadi ope dihamu aka hita nasa ruas ba mauliate godang madihamu berarti sada persitahunan do habe dihita di bagasan keluarga nami jadi mauliate godang ma dohono tuhamuna sudiaka tang yang muna saya di jalo Tuhan may martongani bagas nami oti hata nahurokoni batuhan nama masu-masu kita saluhutna mau lihat hata nadingka songo tugar tu suhut bolon di bagas tekyon jadi lahu macalang mahami adang sudi mahita ke lahu macalang tondong nami mahami manang pihak suhutol bay majo lahu partusibah manang ahamaloguna di padalanang Yesus toloko Jangan mau parai Yesus dijoloki
Roma ho tibu tu Jesusi, Roma ho sai Roma ho. Dang hamorao, manang uli ni pamen, nalau si batu dohonmu, tutu hatai. Dulu si roha, dohot hasil repot ni roha, rido na nagate bohanmu, di harorobi. Unang persidu ameroham, Roma ho tibu tu Jesusi, asa di goloko narsakni, dohot ho, so di roha. Roma hoti bumaro tu Jesusi, Roma hoti bumaro tu Jesusi. Adik boha arung depak jolo sagala napaduahon sinaga napatuluhon sitohang. Moronang disodahamu basah. Tarudi tupau Pak Hudali nasega ta Pauli na tadik taulahi na hurang talowi tagohi nalowi tabuati molo petung rona sida siya na makahologin na ulo sa kami hula-hula kumasiya tami day dos roha asadungan uli ulaw taon ala nang audur na sida hami pe siya hula-hula barak pola dia roha nami na nahurangi ta Pauli ma toy mabuhabe non perpangadju malang audur na sida gabe mula bersida pas be olo Hita bunguan pinopanupong ta si Raja Lupatubing. Sahat tu pinopanupong ta guru mga losa. Sahat tu napapahami Raja Ihasibuan. Asa patatapak kita mga dobi madapoton Raja ni hula-hula ta magasigalinging. Sahat tu punguan ni pinopanupong ta guru mga losa. Asa napak kita madapoton ima ala dohot do day nangot do damangot di punguan ni guru mga losa sa paputoran. So ni majuju siya kami di son. Doto pinasahat tu damang pagkatayon. Jadi lulu nong sor matua sa tabi korang ma di si matua nami naka inong nami nanong dison molo pe nakining raja nami las to honok kudo nabudari lapik ko hatakku tu hamuna di ria raja sa tabi raja nami alahami tong do pargelengemu siapa paran yopung nami namar hamarangi imatobingi helamuna lapik ko hatakku nabudari alai alahatan idong tubuh nami siya hula-hula si majukot ima raja itobing itu adalah kumakatai do hatakku na budaya raja nami open waeng di partong-tong nami di son baturuhon yakana masih haulongan nado do hami tong marduk ni roha di porhat ni baru jungoluon ni inang nataholongyon anggiak ma di tong-tongan yak kapar saurat takana uli nading kani di poparan yo pungta guru mangalok sa siopa pusoran buru bere narong di pitu desa hitan waeng martangnya kami tutu hata di satu aka keluarga saluna di leon gogo turni pikiran songoni nang aka benget ni roha nang diaka namang duti be diaka ulau pada datani asa mardala di bangsa dame las ni roha roha diuron mata las ni roha dihita puji-pujian asa ngapot di tuhata nang aka ulau pada data songoni ma diaka terus ni rohata di inang dison di amangate keluarga saluna otik susadia pe dok nama tua ba acima tusira tong gimana tugula makirap sian naro maju sian najonok dia kapar sauli pangabia parhorasa dihita tu pahon nyamata namar tua debata tuaka ari-ari nanang ro
Lasmarwani bada muna, laksmanang roani parto dio muna, siru boti mahami siap poparan dio pungta guru malok sa siopa pusoran. Mau lihatnya mari tuata, mau lihatnya manang dita saluna. Budima, tambay mabang, amang ketua. Adong dope manabay sakitan ng mga maranggi, bono nami, no papahami raja hasibuan, sa dahatama, siyan punguan mate. So kung nima di hamuna raja hula-hula nami si galingging. Gabi mang baru gabi. Kami si Tuan si Matuan ni Bono, las hami masya doon sa punguan ni Helamon ima si Tubing. Ahamay punguan ni siya pusoran na adong di na humalyak kitaon. Ima hanon nami di ba mangda? Gabi mang baru gabi. Las sonido di hopak nuel, do di inang. Di dok si Zulu tubu, halak na mahamarang gido, hanapak tangis, hanapak mekir. Di pasaw matuan ni Dainang Ton, do hami matu ni Roha. Basa dohonon, dang umur manutuhon asa gabi masih taonon. Di pasirang ni pamatangi, do Roha. Ala ni madohon nami amang tubing, do hoinang. Do hami masih taonon, di nang manujungonu Dainangon. Dohonon nami. Di do ni Rohami, do Roha nami. Ala ni mapadadahon sa lilingon, nabuto do hamu di pungon yo pung taguro mga lo sa sopak pusonan. Ido asa Rohami sa luna. Alay mo no di bilang-bilang hope, hami adong do na so pungon, aditang buwan sudi. Buwape non ketepatan, piting do sudi, ale adong marano piting imadhonon namin ang na, sotong masisanita kita. Ala ni ma, adong diwak kami pabuenitangan nami, siyan pungwani. Ang ganat na satadoy. Manang sunod pe isina, sotong manarita mo. Hita doon na patupahon, hita madjalo. Ala ni madhonon namin, last manuha muna madjalo. Tung sunod pa patupahami, dala namin mangunubiham, pasikopon, di ani paputi ni Dainangon. Last manuha muna. Doon namin masonatan ni pasas siya pungotay. Tiniti, tinapag, gulang-gulang parang na. Sunod pa na patupahami, doon at tubum. Buruta, doho siya pungon. Basa matuhan, Tuhan ni mamanggohi pasupasuna. Monang-monang. Adong na ba manabay? Oh, Inang permainan. Toto Bapak ni Noel. Roro hami. Si Motoni Boru. Lupat tobing na siya tarutong. Tuksongonope. Haroro nami ate inang da. Bapak Noel ate. So tung marpang kurang ni roha muna. Dapat dahon naro dami tong marabut ni roha. Di parborha ni na 2 tahun. Ang dia ma. Dipuri ni na 2 tahun. Tamar taba-taba matutung dia muhaya pason. Bertaba-taba matutu akaturi pacarian. Tuk songono peroro nami ade inang permen untuk manganan kita ruang munate. Alam ko nak nipa bunga kami sa otik. Otik susarian na nilian nami dalan nami mangurupang muda te inang ate. Munate. Ni nung asadano hanami ba? Asadal na nami bagadungi day nangon di nang sob matua. Asa di zala kami do hahanggi nami dohot hula-hula nami sa luna. Bedamang godang napatusi bedamang. Kami jolo.
godang do di pasahat akah udah tei ulos torok rabu tu hita dari omma itu. Motung songonok pina paruda, potong mandai ta tur di mate. Angko badan mutu mandai ta prawai. Ido. Dia aboras di tuna mang baru. Atong tinah matiu binam matu panuhatan. Pamas tiu las padu matu hasatan. Bae naman. Jadi pasata yang mesti partikionon, tu hula-hula na maranggi, na perjolo sagala, padua sinaga. Oido, mana? Sudah pertali-tali situ hang sinaga si majorang sagala, ari tonang do tabunan, do hula-hula si majoko seturi manalu. Areton ando si hobi mga asanga pami katulangan te mga asanga pami kamu na molo tong dujon nami hamu ane tungpe agak ulab basaw tik pejon nami do rohan nami basabar major raja ya te katulang so ni mapangiluan nami kita jalong karunya siya tis perjangan ma tayo ang muruate jadi upasa tayo mga hula-hula bapa nama maranggi na parjolo sagala sinaga do sitohang di sommamu akatulang. Tuhan muna kamang boru nami di bagasa partikenon. Di son jongjong dohami sien hula-hula muna marga pasaribu. Na marsiala. Gabi tulang gabi. Naung jumolo di alap tuhatta. Ima na boru nami on naung saur matuaon. Di salania kamang boru. Gabi tulang gabi. Siedus ni rohatta. Di son adong do di bok kami ulos si torok rabu. Gabi tulang gabi. Anggiat ma tutik kinaneng ro. Tutorok nama salhu na kapinopar ni naboro namio tujuluan narion. Nagabi si pasu-pason ni tuhatta. Alay sedos ni rohanami akamang boru bolotung siat di pangiduan nami. Di hasahatan ni ulos si torok rabu. Bahasaton nami ma tunaboro nami. Opu hamja masada. Nasadanari tu berenami amagok lasma sada molo dua naya kamang boru pos rohanami hamu mamang boru mangatur hosa rabbo mang boru dison arong dibok kami boraspir asa songon hatan istu tua masih doron nami pir mapoki bahul mapasalongan pir mato dimuna salhu na pinopar ni na boru nami nang sormatuon jalan totong ma di pasu-pasu Tuhan. Di salania bang parmusit nami. Oh langsung masahat. Oh lo. Mau lihat ma di hanum nam setabi di hamu hula-hulai. Sisa da pangalay boru kita ngayon nate. Jadi soni ma dihita paparan yo pito ka sinaga. Boru bere asar redik kita di jauh-jauh ni amang beruta. Jadi sautik di hamu amang boru nami teh. Gabi tulang gabi. So kata ni hani humnam nakiningan medokon ala naong maduduluk na buru nami hami pitong rodo hami sian hula-hula ni babar pinudo ni. Mulu sungod dia be takas libot hamu na torok nami yang di perbuduan non. Anggo hami hula muna. Alay sungod piton sa tiga hami ngayok kami humna. Ala niya kaulaw daw ang buru. Mulu sungod dia be non huti-huti na tulangmu songon boras pir. Ang matok pirpok ibahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna la jujuma jalan di pasalongan. Sinubuli mami sian marga sinaga pasatay mamu. Bita magodang na to lang. So ma tuha mo namang parmusik nami. Asa borhat tabi pasahat to boraspir. Beda mang musik na nahupar to si. Bae namang.
tiang ni rumah utibado tiang ni sopo. Nunga tunggajang jala tipo umur ni naboro namion. Saya unggajang amma umur ni akan oposo di seluk na kapinoparna. Matutu. Balitang mapagawi natin nabon-aboan. Arimuna magabi alatong takas do didahami hamu dengan marsi pauloloan. Matutu. Ni paratikon hujur manito pinitapian. Tungtu dia be saluhu no hamu na kapinopar ni naboro namion mga langka. Saya totong ma dapota persaulian. Matutu. Alanima amang boru bolo nunga mga radia kana boro nami nang majalo ulos siyan hami. Bolo tumpe songon hatanis tutua doron nami. Sada masilo pagarang dua silo paudi. Molo tumpe sada nanabotan. Sudi mahamuna pinopar na boro nami nataruli. Matutu. Alani amang permusik nami. Tapi jo tulang jo. Hatami ulos ni badan ulos torok rabu. Gabi. Beda bang ma musik na hobar tu sih. Mana bang? Alelas saya pakai buru hita itikyon. Jadi songon lima. Gabi tulang gabi. Amang buru nami Raja Sigalingging. Gabi tulang gabi. Anggo haminan ko ari opung na mate. Ilo tutu. Marhitehon siyan persorma ito ni buru nami. Ginang malos bulong rata tutu iyaman ng buru nami yon. Hami perodo hami pasato pas-paso nami. Marhiti ulus nagajang ulus rabu. Ada songon dia itu para nakamang buru. Lasrohan ibadah muda lasrohan itu timuna. Molo penon sopan ni matuai. Bolo anak magkaligadong buru dotong manopapuli. Buru sari majalo lasuri do hamu rapotan uli. Matutu. Alay narohan nami ang buru-buru hutor na hayo pimang nasayar ng redwan non. Ila, ilo raw hum nate. Jadi paparan ni amang buru namin hinan arong reson. Oh. Buru nami bira nami. Gabi tulang gabi. Songon hami opung manang tulang. Irok na tua-tua tong ibu bulong dulang mabesawang tubalian, ibu perbuena mabesulu martapian. Pasok-pasok ni tulang tok kadungal-ngalian tawo naduluan jupang nang nazalahan. Ang giat di persorbaton na ni napuro nami. Nuksahat pasapamu ada muna solo hula-hula. Sahat-sahat ni sulu matok sahat tubatian ni keras. Sahat mahamuleleng mangulu jalaganuk na mahita oras-oras. Amang namalo nami. Gabi po. Bayam majo nahobar tu siba aso pasat tami jo ulus gabi. Namion. Kita maro mga pasu-pasu siyan ulo na ta. Maju. Okay. Alay, motumpan ang songod dia pepasahan namin no nakatulang balas sama rohani rajai. Jadi abang namaro nami.
Alan yang borhak mahami bana banobba raja ni hula-hula nami bam majamang godang sobai bana mang. Maju tak, maju tak. Sakori nami. Ala nunga sahat akadoli sa akadadinggan. Ala ni beda bang magundang hasahatan doh gundang studioi asa saha akadoli dihami sa luhu na namarhula-hula doh namarhula beda bang. Jadi Pak Gibson. Wah, adong marsi joloy, adong marsi pudi. Mula sa limason ng raja si udi ng siyat. Wah, kira-kira raja nami. Nahujo kama majo masuk perjote. Rajai Jawa, Rajai Sitorus, Rajai Sitohang, Rajai Sinaga. Wah, kira-kira raja nami. Majorang. Maulate raja na yung baru. Edote, so ni metaba na raja nami. Satu si Majorang, ma. Suhut. Ala hula-hula partalitari doon kon jong-jong mahita sudeda dihakkan na marhamaranggi. Opat. Jawa saya ada. Oke. Kos perjulo maujuhuk kami Raja Sitorus kasih kok Raja. Baru padua musa Raja Istohang. Patuluar Raja Sinaga buah Raja mengasih kop. Indah roh bertu kondisi di tempaton molotung pe natuli jura jayu pa nonor hami buah ulima rohat tak raja nami gabe
Parti kenope hupasa tabi matuhamu raja nami. Marga Sitorus. Madapotok kamu terlumuwi ma raja ni amang borunami. Niyan molaw Muhammad honok tungad sa honok kube sa amaw padok kunaw niyan. Jadi di baga sa tikyon roha minuaing pasahaton. Songod di parmoding ni naborunamion. Rodo amis yan hula-hula muna marga Sitorus. Gabi raja nami gabi. Mamono to songod dia benon naboy tarbek kami di parmoding ni naborunamion. Ba ulima rohamu jalalas rohamuna mamerek kami akka hula-hula muna. Jadi baru nai matong song untuk ini tua songon arong di buanak kanak tulangmu di son naing songon harbu abir manang na eme namar ludu hidok na tua agiak matutu asa marludu madihamu akka si arong marludu nang jakar habis sukon marludu nang jakar habis taron songon untuk ini tua ma pirmen na poki baul-baul pasalongan pirma to dinihamu saluhna akka leku do akka saluhut na mamu, jomo-jomo ma diamu akka pangomongan. Matutu raja nami. Jadi herasong ni masolo asatan ni harboy pirna ubak kami nang di basa tikyon. Songon di haroro nami pasaton, di haroro nami di basa pasatay mato turong at tunay marga sinaga kaningan. Jadi hami pedison akamang baru na baru ima gokko jauh-jauh saur matua. Gabi itulah. Maulia tema di tuhatta para sirohai. Anggia matutu son na pinangidon ni badan songonima nang pangidon ni toddi. Idok hata ni situa-tua gajang tiang ni rumah gajang ado tiang ni sopo ungana gajang umur di pasu-pasu Tuhan tunaboru nami na saur matua gajang musema akka umur Tuhamu akka peperana na oposa. Matutu raja Ola nami. pe kokko jujo saur matua rodo hami ni adison ima hula-hula partaditali siam marga sitohang sekaligus peparano punami oputua setemorang di anak boru bere-bere. Molo pe bubuak kami anon sikak ni emena maludu do boraspir pirma pasalongan pirma toddi bahul-bahul pasalongan dihamusude peparani raja yang memunai marga sigalinggi sai pirma toddi luju-luju akadala ni pangomoan soni mahata siak kami asa singkat sian marga sitoha pesat kami tu anggi doli nami marga sinaga. Hula-hula nami. Sungoni ba di hula-hula nami sa luhut na asa sa ulurak kita tulang. Lau menghadapi pajuan ni amang borta. Jadi sungoni ma diamu amang boru nami sa luhut na. Kebetulan. Rodo kami mabuan songon poraspir. Mendapat tok kamu di pogu ni alamanon. Amang boru na burju. Daksodok rohatta sebenarnya lau sada ina siya tonga-tongata alay dang lomotta sa guru lomoni debatado di sialani rodo hami sa luhut na hula-hula muna marga sinaga nalaho mangadopi di parborhan ni naboru na uksor maduaon mula sa siya kami marga sinaga dakpola gajang dohonon nami hata songon hata ni natua-tua madokon horbo sitikko tanduk perbutuhan mga lilit permata mga lualu duk songon ipe harorona nami dohot akka hata na uli na di pasahan niya kahula-hula muna apu hamu may marto nga ni jabu gabi meraja nami jadi amang namano nami baca musiknya baru nami mga radia musito. Olan akay na maratulangan eh. Bana bang.
rohamu raja nemang boru nami. Gabe. Yak kitir-kitir dah madok sebetulnya. Ada utar semate. Jadi songoni mak iya anak ni natulakon do boru gue dua teh. Itu katulang, matulang mau saya di leku. Sia, saya ada mau tup, dapat sama sia. Gabe. Pinoper ni. Jadi dihita. Oh. Masuk. Jadi mau datang ma apara sidoli marga sitorus. Songonom mero rohana ami amang. Lumobe makelengta raja namang poru na poru marga sigalingingon. Tohonan na pinasa mi asikop. Tohonan siya kami ang gidoli marga sitohang pasikop pami. Songonian no marga sinaga. Dungin bolo tungarong akaholong siya kita. Sa lima bekolong maita to kagaling. Gabe rasa nami gabe. Songoni belo roha. Gabe. Roha. Sesuai tongkol raja na budari, na tolak tala na di pagpahami, 10 sada ma ulos siya kami. Gabe tu lah. Jadi asa sahak na uli na din kan, iboto kami do geleng nami songod dia, autung dia urak kami di Pajawoni, bulu tuturan mo amang buru nami, tunggu ni panggilan nami. Jadi na parjolo, tu iboto nami ma lain nami sada. Mudah-mudahan langsung ma iturma aja sama. Toro masuk tu son, na bersangkutan. Marhite ulaw sa ormatuon. Loma doin na silijuang, loma sorry labawan. Disudai paparan nina tua do hamuna marhamaranggi. Horas na tinggal di huta, horas na ti pangarato. Emme tutu. Lima, bakit mamusin na yama? Bapak kami. Ya, masuk.
Tama. Baik musim emang. Kau mana uli? Jadi mula temak karaja namang boru na puro nami. Sarupa mahami do hahaduli namin markasitorus. Markasinaga akabang buru. Gabi ito lah. Adong dong siluan di tangan ni Aka na tulang mo. Nahubuak kami di son. Alahubo to hami hubilang ihami do jari-jari nami akabang buru. Gabi. Di tubuh ni na buru nami on. Welu maanak. Gabi raja debi. Sada maboru. Gabi. Risma basaton nami. Nalau si tortoran nami nalau basato seka-seka na marabot tu pergelengon nami. Kita masuk. Suara di musik mijo na malo na mia sa bakto kami ulos sekan nami otu kabire nami. Gabi mang. Setabi macho dihamu amang puro nami. Alarong Songoni manang dihamu pinopar ni dainang nata pado-pado di bagasan tikyon tarlumoy ma di abang nami opung jepta sigalingging
Dison rodo hami pariban abang ima nadohot dohami makilalahon songon duka cita na dirohamunai jala dison abang dipatupahami do ima songon gatti ni ilu manetek manangpe songon karanga bunga disilani pos dorohanami dang nagebesi bereng omuna sian sadia nilenion alai bereng ma di dos nirohata namar paribani songoni ma hata siak kami paribamu Tuhan ma nama masu-masu maliate songoni ma amang hula-hula upasat taima muse pertikino dihamu Tarnumui ma napatoropo diak karongat tubunami marga siturus di baga tikyon. Jadi dia ni diak kamu raja nemang borunami batu jolo manian hera napas tuhami hera marga namang anak baru torus gabe dihita mo na suhut raja nemang borunami naroon tolu hulay Olo si Torus si Tumarang, Toha sinaga na Sinaga. sangkutan ni Jolo Majo barbar sa boto Om masolong tu borunami on bay namang musina asamuratami ite jolo
Jadi mau lihat mak, raja yang baru nami. Gabi tulang gabi. Songoni peulus, naboy terpasatan itu hamu akka raja yang baru nami. Balas marwani banamu, las rohani tot demuna. Songondok ini tuh marwani nami akka raja yang baru. Gabi raja nabi. Tiboy net yang di rumah, tibuam main na, tiboy net yang di sopo, tibuam mat yang di rumah. Nungga si kacang umur na baru nami on. Kacang mau umur ni hamak kana oposo. Terus mamu saluna. Namarahamaranggi do akka namariwoto. Dos kamu marsi pairing-ringan. Matutu raja nabi. Kutur mena to binitabian. Tu dia pi amu mangalaka pinopar ni. Iboto nami on nabor nami on. Tu si mamu dapat apar saulian. Matutu raja nabi. Songon hata paso-paso siak kami nuaing hula-hula muna marga sitorus sinaga do situmorang. Kapasu-pasu jalo kami siak hula-hula nami marhitei. Romani nami hami marsobat tu jolo rajai. Baim majamang godak sobbe di habibah.
dota ida ala piganakin opat rombongan. Hulala akahasatan nami be majolo hulala dohoron nami hata. Mardas ni Roha Raja. Atar songonima dihita kasih sada panglanan boru akka hula-hula. Hulala akahasatan tebe tapasahata ke amang tua amang udah. Songot dia. Songonima dos rata perjolo mahami raja jola teh. Gabe jala horas jala gabe. Mola temari Tuhan mola temanang di bagas atikion. Tarida do tapakna tarida do nang tajomna didahami doi marhite di bagasan ulaun ima nang jumolo di alap Tuhani ima iboto nama tua di bagas atikion. Amang boru sigalingging na burju. Gabe raja nami. Rodo hami akka hula-hulam saluhutna si majorang markana suang songoni nang salahutna katugasinagai nang boru bere ibe bere akka baribammu saluhutna. Gabe raja Di nami. bagas atikion molope kurang sikap pami akka dijujuni akka mangburu nami di bagas atikion lasma rohani badan rasna rong to dimuna butima songon hata hasatan nami si majorang di boguni alama muna molatema hatai Gabe pasatan raja nami ma tu dabot to damang ma na hopar tu siya sa Boru pasatan nami ma, mangaradi boros amisi. dabot to namang
Natape songoni akka baboni na tulang muna las marohani badan las marohani akka to di muna. Molope natarpatu pahami di bagasat tikyon amang guru. Molo tumpus sada hamu dapotan. Ido uban na dirokon na matua sada silopa ubi dua silopa puli. Molo petung sada hamu akka amang guru nami dapotan. Sudema hamu akka dapotan uli. Gabe. Di bagasat tikyon amang guru. Upatu pahami do 10 ulus di bagasat tikyon. Asa molo pangalian nami gabi masahat tu opung gabi. Baru hui boto nami manang pe tu lay nami sifat diangan do sinenggolan. Asa mangaradi ma langsung na baru. Sudah Di bagasan tikyon tarida matutu songon dopat don ina matua. Molo pitung sada silopa ubay dua silopa gadong. Molo tupung pe sada hamu akka dapotan. Sudi ma hamu dapotan akka uli na di. Gabe raja nami. Di tikyon amang permusik nami. Neng rumah kami pasangan ulos tu gabe mang buru. Hulala pisongoni namang buru. Alay na roha songoni mataba na te konsep na molope dililiton maju mundur. Mulat tu tempat na songoni mah hulala taban. Unang pola mga liya behita. Mardo butu tiki. Songoni mah amang permusik nami. Di son neng rumah kami simat jorang margana. Naing pasangan ulos tu buruna nang akaberena. Pada boto namang majo na hobartu si dapat to namang. Hahangkin nami nadong di 2 tahun nahu dapat kami amang asa mahamu ma pasahaton ima taringot diakka perbibir tu rajane pameruan nyalp sangat ma tu hamuna rap ma nang doh boru bere nami nadong di 2 tahun. Itu. Melihat ma di suata natape ro udan pangalabohi hati-hati may nang doh pusu-pusu. Ima tutu raja nami. Di kokod doh ju muna tuhami hula-hula muna markasagala na rosak kapcaran. Ima marhite-hite naung nyala me tuhatta naburuon sian tonga-tonga muna. Marhite ima tutu digalak kamu na dipugun alamat dataran na bidang di lubuan na godang lau mangido hata pasugawi sian saluhut nasa namak kaholongi hamu. Marhite mamung boru rodo hame hula-hula muna markasagala mabuan parbuebir ima eme namar lubdi. Gabe raja nami. Molotung bodi homo amang borui gabe makanan niula sinur na pinahan toras na anak kita zolma. Molotung itahomo gurgurma agabion hamoraon di hamuna saluhut na beparan ne na boron. Molo tung dahanum mudo bosur ma na mangaton
asa si Burmagodang kada danak pengkek sorma dua akan ada dua-dua dabo akan ada duluan Jepang akan nani jalahan. Asa firma poki bahul-bahul ma pacalongan. Firma to dini hamuna saluh ne anak nami luju-luju ma dalan yakka pacamotan. Semua lima hasatan ni perbipil amang baru syak kami marga sagala. Gabe Raja Nabi. Amang baru. Gabe. Lasma rohamu. Naboy tat patu pahami. Ima ulos sitorok rabbu. Sappulo pak ma amang baru. Jala molo na sappulo paton. Risma geleng ina beruon. Walu anak sada boru. Sajolo do beregon hinaulina. Alai jolman na mangula pesta na bolon tupudian nyari do idau perbina. Ido tutur Raja Nabi. Pos rohan nami. Amakela nang dohok beruniba. Dohot akabere nang dohok beruniba be. Ikon sadar rohamu dukta taruhon na boron tu inganan persatok kinani ahape ikon sadar rohamu. Molo sadar rohamu pos rohamu na pasahatoni di batado pasu-pasuna tuhamuna. Nasa naung ni pe Indonesia luhut na nasa na makkaulongi mo. Ikom marsada ni roha duha mo ite. Las niulasan niulos. Lumas do niulasan itodi. Yang ko mangulosi todimu amatta di batado. Ahape natas kapi perjulu mata pasaha dirita tutuhatta asa dapat pasu-pasu hita. Je tersongni pe nabui upasahatami ulos las marohani hamuna yanakon nami. Horas madi hita saluna. Amang pada nami asa husapeho kami ulos tuya nakon nami on bae madolo nahu partusi. Dosni rohamuna, doh disedan rohamuna, masalah situ tu rohaname mamereng dia kapar jong-jong muna. Diwa kami do raja nemang baru, emena marludu, naulo marludu, dohot boras bir. Anggia matong tujulan narion, di pasu-pasu Tuhan mahamu, marludu ma di hamu kahasangapon, marludu nang hasangapon, marludu na kapar horasat di hamuna saluna. Ima tutur Raja Nabi. Firma to dimuna karajan emang baru. Sayang giyak matu hatta na mas-masuhoni. Dia pehum di persabu muna. Saluhutna kahata pasu-pasu. Nani zalomuna di bawah sedarion. Son hatan di situ itu ada rohonon nami. Firma poki bahul-bahul pasalongan. Firma to dimuna saluhna. Jomuk ma na kapas samotan. Ima tutur Raja Nabi. Duduk nih raja emang baru. Gabe Raja Nabi. Dilasni rohanami.
Allah ber kami di rohamunai. Diwa kami do dalan nitam yang nami ulos sitorok rabu ulos nagajang. Asaradi mahu macalo raja ni mang boru. Gabe raja na si pasatun nami Tuhan muna saluna. Masuk ma perjolo. Tubuh ni naboron. Sian hela nami na Martino dohon doho ibotona. Ala na yung pasahaton ulos na lantam yang nami tuha kaya na kon nami. Bay mamang naho partusi. Bahara sana yang baru. Adang do pinasara potan na hugari hamin nakin. Nararangki tu baru ni nang udon saat depe. Ah iya. Baru tu na baru namin saat depe. Baik kamu pasatamu. Bola hula tu lanjuti raja ima. Sogod dia pendo paro nami lasmaro hadi bada buna. Arana hamidang si partorda. Adang manor na betul langit eh. Gabi Jadi maning natui sepe na tua pe kami dalam di pas-pasu nami lasmaro hadi bada muna lasmaro hadi todimina. Gabi tulang. Upas hata ketiki. Alana noboron ikon litir nyari do. Buanota tuingan peredaran persetokinan ini. Jadi sanhami hula-hula tabunan pangolian ni helanami Pak Klose. Nakin di haroro nami di pertuan ni na boro namion. Rodo hami di buah kami do berspir. Harbuai bir. Bora sipir todi asado horo nami ma birma boki bahul balul persalongan. Birma todi ni hamu salu na pinoper ni amang na boro namion.
luju-luju menang aka pasabota. Emma tutu raja nabi. Horas tu siya kerajaan emang baru sokon dalan tangyang nami. Meredup pon amat tadi bata. Naboy tarpatu pahami. Turmarbar semandok kamu. Di guari raja ima. Parjolo tu hela nami. Dok boro nami. Pak Klose, Pak Klose. Pak Klose. Do Turmarbar arata, beruta. Sada. Tu pahopu nami. Sada. Gabe. Mau lihat gabe. Turmarbar semua. Namar Turuni. Noporo nami namar hamarangi. Di Tabonasut, unang malol. Anak dok boru. Turmarbaris. Anak dok boru. Sir-sira sida. Gabe. Ini tangyang nami. Ulos sikat jakarabu. Nang si pasaton nami berita tangyang nami tu amat tadi bata. Asa kajang ma. Berita gabe. Berita horas. Dihamus alhuna pinok parni amang boru nami. Amang parbusik nami. Irik kodamang majo. Laho pasahaton. Pasu-pasu. Tu pinok perni neboru namion. Bedamang ma. Godang. Nang sepasaton. Jadi sokoni kerajaan emang baru. Siar kami. Ima nomor tohonan. Jadi molo dia ka ulus sako anon raja emang baru. Adong menu di pasah tami. Alai raja emang baru. Soalnya dok situ tua. Sada silok paubi, 2 silok pagaruk. Tuk sada pendon. Hasahatan ni dalam di pasu-pasu. Siar hami hula-hula warkatabunan. Naung salhu namahamu taruli. Ima. Sian hami mar katabunan. Diamu baru nami adong. Sarata bere nami. Gabe cala horas. Jadi sakonima dihita namar hamarangi marga sitohang do tayo nakit. Majorang segala. Ipasata. Ingan raja ni amang baru. Nunggu si serahata hami di taringot emin namar ludu. Dohot parboybir. Jadi nuai petok tong do. Rohami mabuan ulos. Si torok rabu, dok ni si tua-tua, adia mapa gabe nani tabu-tabuan. Ari mudo gabe saluhun raja ni mang baru ala takas doa muhuberek kami marsi Paulo. Emma tutu raja nami. nami. Memang permusik nami, asa umasan kami ulus nagajang, ulus torok rabu tu yang kon nami. Baik nau partisi. Baik nami. Masuk.
haton hatana uli hatana dengan serobongan nih raza pertali-tali noksada mahami padohan dia kana pasahaton ulos dalan ni tamiang tu anak nami so ni marahon nami Gabe raja nami. Barbaris bagak tangok kamu ala jauh rodo saluhuna rombongan niya ka hula-hula ni Swadjoran di bagas tikyon na boru molope soni parronami las marronani badan ras marrone to din damang beruda senyipo asa bagaan non cuacot power haton na buruta senyum jala ikut digado saluhun naon pos dorata di si di bagas tikyon sarupa do dauna sian jambi hanon dohot tani huson nene kan bas senyum balas ni roha dabotom maamang halalas ni roha godangi asa marlas ni roha kita pamorhaton na boru nang jumolo borkaton Raja nami. Kami tu raja segala. Akatodong mo, doho pariban mo, patuduhon las neroha, ala nang buido, di patupahamuna ulaun nabalga tu naboron. Jadi naroha di hamuna permusin nami aso pasat kami, baik marulup-ulup terdike edena. Jo kereta. Dia.
Lagu Marsila Sabungan. Makulo saya dia sekolah sakti. Orang jalaga berpeparan niom puta Raja silai sabungan Sana lulu anak si sana lulu boru Marsi pasari saria Masada roha sesude Gila di roha sampai Rasa si kapas supas suka goda Sonang marsi pasari saria Poda niom puta asamar dame-dame Sai marsi amina-mina Akana di rato na ibo na pasogi Marsi pasari saria Masada roha sesude Gila di roha sampai Marsi tapas-supas na goda Sonang marsi pasari saria Tau silalahi o putana punasa Tung nasar do baritana Nangalogo tapu si boa perhorasa Rap tua toro pasitana Masada roha sansude Dilas di roha sampai Rapasi kapas supas suna goda Sonang masih pasari saria Hora jalaga berpeparan niom puta Raja silai sabungan Sana lulu anak si sana lulu baru Masih pasari saria Masada roha sesude Gila di roha sampai Rapasi tapas supas suna goda Sonang masih pasari saria Poda niom puta asamar dame-dame Sai marsi amina-mina Akana di rato na ibo na pasogi Marsi pasari saria Masada roha sesude Dilas di roha sampai Rapasi tapas supas suna goda Sonang masih pasari saria Kau silalahi o putana punasa Tung nasar do baritana Nangalogo tapu si boa perhorasa Rap tua toro pasitana Masada roha sesude Dilas di roha sampai Rapasi kapas supas suna goda Sonang masih pasari saria Rupa seorang tangkalian na tolu Naik mahot sobu bauba Saya elik marboru Manang tandongan tubuh Saya soba marhula-hula Masada roha sesude Dilas di roha sampai Rapasi kapas supas suna goda Sonang masih pasari saria Bohara jadi ulah-ulah. Asal
late mak. Jadi songoni barajan. Padamu masih tio las pasat matu hasatan nak. Dapat kau nama. Oras, oras, oras. Jadi songoni ma adorang syeta hudu tidak pe acara. Asa taudu timba hulota. Na perjul sahak matu hula-hula persiat na marha marangi. Hula-hula persiat na marha marangi. Na perjulu si Tohang, si Regar, Nenggolan, si Regar, si Hobbing, Kuda Diri, Nenggolan, Tobing, Pajaitan, si Tumorang, do siaturi. Dari tahu timba musya katulang, ujo hami mahamu hula-hula si majukot, na perjolo siaturi, manalu aritonang, tobing do si hobing. Jala takas dono-honoku tuhamu sebenarnya donoku hula-hula kudong sudah marga sigalingging mangalak sangat memahami tulang. Gabi tulang gabi. Jala bertikin non di pas tamu kami tu bertikin pada datang kami gabi hula-hula sebenarnya bakol donen dohonon nami hata nami tulang. Ale di bertikin non kami sian hula-hula masih turi. Takas do dokonun nami molu auda tulang kang tola pamakatai di pada don ala rong dong aku abaku dong tubuku upasama dong tubuku basama bak gabi tulang gabi masalah horos masalah gabi jadi emang bermusik nabi nang membuat huti-huti ni kani dainang mahami marupun aka damang do dainang daison amang namalo nami gabi gabak kamu mah nagabar tusi panang mang.
tarsongon na binoni akka ina na sorpada. Ima, boras bir, so nilun na dua manohoron nami damang. Birma bokina bahul-bahul mabat salongan. Birma tordita sulukna luju-luju mana akka pangamongan. Emma tutu. Jadi urut nih, amang di pasata mama tuang kenami sa pangalaba boru marga manalu. Ngamay disudah padoa namunay amang kana uli na lagu. Jadi tarsongono namang si patahon kami sian kami sian siat duri. 5 ma si pasahaton nami. Gabi amang gabi. Sadamai tuuru nami ma amang. Gabi amang gabi. Sanay mo siya amang. Sadama di tubuh ini daw pungon ni haulang ton. Amba namar marangi. Asara di sonate. Dapat 2 hon. Sada tutu wuni inangon. Asa mga dita. Kami. Diulot na pasatok kami. Ulos na tipis doon na ale paso-paso na gudang mall. Ida. Amang parmusin namin. Baik kamu madamang na hopartusi. Boleh Bahan amang. Bahan amang. nong marninyon. Dahil pagtanggang namin ito hamu, dahil tanggang namin ito hamu na pauron namin, hamu marka sigalinggi sa pulgwa ma. Buto hami, welu ma anak ni na pauron namin ora. Iyo tututulang. Jadi itu kita pinaperdi dari nangon, asari pahit dari sana teh. Mulai namin. Ang sama tulo ng napauron namin ora. Kamu jok golas ni roha. Baik Baik namang. namang. So ni ma diamu dia kapamoron nami salut na raja sigaling ingate. So kami muay sian hula-hula si majukot. Rima marga tubing. Gabi. Akamang buru. Balies mana mang ulaw kolit tami ate.
Gabi, Tukso dia beno yang nahupa tu pahamion. Oti kurang na. Las maroni badamu, las manang rohani parto diomu. Gabi tulang gabi. Ulos na gajang, ulos itoro rapu, ulos na hapal. Ono ma. Gabi tulang Nabuhay gabi. tarpatu pahami sa hula-hula si Majuko tubing. Na parjolo. Gabi tulang Sabi gabi. na may tuboru do helanami. Gabi, nunga. Na Ngason. paduahon. Sada ma tu si matuan ni boru nami. Gabi. Na opak nai. Raja niya kamang boru ma kanak na bisuk do na malomar roha ramu. Piako kamu ma akamang boru. Nadi mahal na hapal. Lima tutu. Saidok na matua. Gajang ma tikoma ek sumur, gajang ma ek bodar. Ida tutu. Martangiya kami tutu hata. Sudah mahung pamuron nami si gajang umur. Jala si tolo pinopar. Emba tutu. Amang pati nami lapas ato mahami marhite akaulos na gajang ulos do. Gabi tulang gabi. Baik ma na partusi. Mana mang? Kuda batu tulang. Marhide di wawamuna tuhami hula-hula si macuko marga shopping. Pitor Terasa kasdo hukokiami do di wawamuna. Tortapa dulu. Marhide di barsa Ramadan ni na Oh, borunami. tulang olo. Takasdo di wana kana tulang muna. Marhide bora si biritodi. Di don akena matua birma boki. Bahul-bahul farsalawan. Birma tadi yang salon na karo bersama kali. Lucu-lucu mana pangoman. Emba tutu. Tu soni be di bona kana tulang muna hata nama do titi mati nopa. Hodong ngolas rumah. Oti susaria bora si biritodi. Na di ni hula-hula si maju ko shopping. Sedebata mana manggoki pasu-pasuna. Emba tutu. Ras biarin holina dekanon. Gabi tulang gabi. Takas do tutu. Na kami saluhun na sa hula-hula si maju ko. Manggoki do dia ka di bobo muna. Marhite di bersar madoni na barunami na gabi. Gabi tulang gabi. Diha gabi di jalan do sedebata. Titir marana titir marboru marpau pusadanak. Marpau pusaboru jalan nunga marnono. Davodos umur naga jaksa debata. Diha gabi noni. Di do nama tua balgado tiang i rumah. Upalgado tiang i sofo. Nunga gabi na barunami na sarumadon. Tunggabe nama musude pernah kana poso. Emba tutu. Maritedo nang dia musan dulu na lain nami. Gabe tulang gabe. Tina babora sada na tua terluma wina burna na saru motor. Iko dos ramu na sada sa tolak kamna. Asada apa sona tanama tua memet tina bulung ijior. Memet ada bulung si bare-bare. Dengan do musaluna poparan na borkon na saru motor. Ala di bagasan dame. Angge matutu terluma wini hamu poparana. Asarido na matua pinati kudur matu tapi-tapian turia musaluna popare do porkon mangalaka setusi mada pota persaulian soni do nang dia mo kana maramarangi takas wilahami sasio kami ro sas hula-hula sula aluna didos ni romo kana maramargi marga kaligi dapat sona tanah matua palitang go pagabe tumdal stadoan arimuna do saluna na maramarangi na mardonga tubu marhulal boru marga kaligi atakas do lain marsipaluan. Marite di bersar Ramadan na purnamio. Oh tulang. Di dos nidai sakami si majukot. Sia bulung ma pasaton nami dan letang yang ngami. Sada manon tupapu tuhela nami. Oh tulang olo. Sada manon tupapu nami. Gabi ngasap tulang. Sada manon tulai nami. Gabi ngasap. Si matuan baru nami. Oh tulang ngasap tulang. Persada mamusengat tua anggini leh nami. Ah, itu sada timotona. Termangari tete. Tang yang kami mariti ulus na kajang anggya matutu. Diha musaluna popar na borkon. Si kajang umus toro pinoparma.
tupakon na martua de bata. Asli Jadi baru emang hari permusi nami. Lah pasaton nami mah marite urus naga cangon. Beda emang nau partusi. Bahan emang bahan. Solong martulang ate. Solong mata bari sa tayo bang ate. Amang namalo, baik kamu mana dengkani, jalan kamu nana uli. Boleh ate kami telah oras. Bahan emang. Baik kamu amang. Udah si baru nama ini mohon. Iya.
Ang isi na soba marhula-hula, imara rapotan akka pasu-pasu. Asa taruri hami dah hataya katulang, neng Roma hami yang dapat kamu. Arai paling tulang majok kabar sembunyi tulang. Mereka kemudian bersembunyi tulang. Oh lo. Bersatu ramai tak katulang. Asa roha mi kegeleng muna. Iya. Bersatu ramai tak. Tung mana dulu baris be ayaw. Lu beris betul lu beris ya. Karena bahan nalau manobar aja di hula-hula nabi. Alani amang bamajo nau bartusi. Bahan amang.
hami do hami kendeng nami. Di tahu mel tio di bat penuhatan. Bek kamu tio penuh tu asahatan naik. Maulale. Balas marohamu Gabi na baru gabi. tung manang na dia pei sagdo hamalote ho kamu ma pabenan namin na sedia na boy terbaik kami. Gabi na baru gabi. Jadi sonari pe bamolotung pe toro doha amin yan. Alam mo lutuk kolak kami pe naroy baga sa tikyon. Batong malas rohamu. Oh, na baru oro. Utima mau ate. Gabi na baru gabi. Gabi. Si matuan ni anak namin aman di gabi. Sugay mahamong nahupatok kami. Mula ate manilok kutuhan di baga sa nabason anong nga hampir sinasay ulota. Mula huger kami masay dinggad dusudi mulai siya mula na sampai satu tikyon. Jadi kami ro si matuan ni si matuan ni parumahan nami manang pahupu yang kamu. Di haroro nami di bestikyon hanya madukung na di baga sa rohamu na ido hula-hula nami. Molo pe artina alan persirangan di perdagingon ni nang tarbay sa pasaroha. Alay ala ina matikina ikon dalanat pero iswi nunga perdul na tutuate jadi pas pasutuhan ma hitak katina di konna di baga sa ng bason silap tuturo na dalam usia lamdus rohata. Jadi sebenarnya dia nakin agak teruk dohan. Alai ni udah ni ngapersimulang. Jadi tuk songoni fe di stikyon roha mi madukung na di baga sa roha menay muludok ni roha sarupa ita merduk ni roha. Alai nong sorma tu do na tututon las rohat tadi stikyon bak kamar pesta hita. Jadi tuk sawotik penawan na tarpatu pahami. So nga manabay ito pa ni yan ako niwan nodok parumahan, balas maraham muna. Gabi mong baru gabi. Jadi so nga ni madohonon nami, Tuhan mo hululan nami. Alay dokonon nami, adong dopangidon nami Tuhan mo. Kami masay pugus do. Jadi di pangidorohan nami, tanya ko kamu kami gandeng muna teristimeo mapatiangan. Asa tuaka ari neng ro, buy tarpatu pahami lubinon dengan yak kaulota, baradupok kamu hululan nami. So ni mahata siya kami si matuan ni burumuna mulate. O asa husi siya kami hula-hula namin yun. Bayan mo ito si rami-rami na eh. Si ribur-ribur.
Jadi songoni ma dihamu raja ni amang boru name do na boru tohodo tutu song padok ni nama tua molo boltok ina dut na dawa boltok do nang sikoro molo ulan hula hula tong do ulan di boru nunga tak kasui dihami akamang boru to benar boru dinang rohamu mat dapat tok kami lasuhut di pasahatamu tupak na godang siapar buntangan muna di pasahatamu tu hami raja ni hula hula nami ma las roh nami jadi saya firman ang tentu nami so ni roh nami tu ama kau hula nami boleh hati mak roda pihak memang baru langsung masih tio ni tapang itu memang baru oh loh sisi tio atong tinahuma tio minama tu panuhatan bama masih tio mas badum ma tu hasahatan bae namang Dalam day wartanya tutuat tay. Otik sasaja di perpungan namion. Molotung tu gula pendo pakyo munon. Lama sima parnya pemuna molotung tu sirape. Lama sima parnya pemuna. So ni bapa dia masa tanah asal ko kain bapakku. Seperti ketiga. Allah. Jadi naking ngaro kora-kora tu kita raja beradatan raja hutan nang songni kita bius raja bius isok kita sigalingking parihal isang sigaling parihir nang songni borutano nenggolan songni borutano na ibaho siyahan rote tuson asa tatay si hula-hula raja tano marga sagala gabi oras ngadiso baita totbulon kami nang dison ro siya na tuto ni huta raja beradatan nang songni pemerintah tempat kubasa tay majo boras bernami itu hamuna yuma boras bernami dia kaburi jalo hamon kil baul pastamila pirima to deti sejung-ujung ma akapas samotan emma tutu jadi di harorotan waing sene STM praja beradatan pemerintah setempat terus merawata perjulu masyad dengan sahute STM basa ma pertikot di hita saya matata deh menate ma di Tuhan di ulata sadarion di amang dainang su nami berdala do dengan acara demi acara saluk na sudai panupak ni Tuhan dei alai amang inang dihami na mangulahon nasa estemon molope na marhurang lobi asa marpangaju mahmu idope na tolak nami samampu nami lau padinggaton idope na tolak nami alai mulai ate mari Tuhan kubegi hami dana penda dangarong na marungut-ungut sudah do marlas ni roha jadi menate mari Tuhan songoni pe dia ka pangulahon nami dihamu suhu bolon ba las marohamuna ditikion diperjongjong nami mangisan STM tung torok sopiga pe na jongongon alai maberi partikia kita jala las marohamuna hatani sen STM ibasat kami itabai amang kedua Melate, songon nama nabai sian au ketua di hamu hasutup bolon. Molon ahu pabotohon apalagi ma di abang Siriskia teh doho di ito sinuel. Sebenarnya bang dia bang do di ito masuk do anggo do estenta. Alai ima johoro partikian do ima jo hasil ni rapak tabang. Molon na dapotas sada do bang. Alay siya doon sinuruhan namin na kaning makatay hami siyan STM. Molo pe abang Siriski na madjalo ba sidohonon nami hita do abang napatupahon, hita napaturehon, hita do na madjalo. So ngoni majidok kunokku do abang Siriski. Tu ito sinuel, ito manang nasungod dia pe ito. Molo pe abang Siriski madjalo pada opason di pertua ni inongton ba posmaram itu sugut di sinuel posmaram dapat do itu mulai ate di masa tayo mau si tu raja beradatan jalo tu raja huta rosangan ya jalo
Saya tanya. Raja Huta On, Rosangan. Raja Peradatan. Ya. Benar mati. Raja Huta. Tu Raja Huta Rosangan. Rosangan dihami. Raja Huta. Kamu tu son. Halo. Dihami Raja Huta. Baru tu Raja Peradatan. Enggak, terus. Ini nama Raja Huta. Raja yang didapat. Ya. Ukapan, ya. Ido. Ini. Oke. Raja Huta Rosangan. Botohon nama warna. Raja nanti dapat buat kami mau kapan? Ini mau tulang, abang. Tua. Ngasih kok bedison. Akan hobar tu Raja Peradatan. Si Tanamar Sahuta, si Buka Huta, Raja yang dapat. Tarsoniak karena dua-dua. Asimarwani Tuhan. Tuariariak kamar sugo pe gudang na do pihak kasih lota. Sita do mangula di sita. Kami penuain najong-jong lison. Anggia ma. Dibudian ni dai nang nasa rumah tuon. Gak memang ada tua. Doron nami tuhamu hasuhuton. Say julu-julu ma akapangomoan tujulan narion. Emma tutu. Itu Pak Tuhan ini camangulahon akaulauta. Ope nang sipul ma ulaunon. Ulon isadarion. Gabi horas do jara horas mardami do hita saluna atong maliati me do tatay. Molot songoni penuai. Parjong-jong nami sa duhuna. Mangidatik kilo. Oh, lamang na tutua. Mangidatik kilo. Atong otik na hudok ko kami. Imahata nami sa duhuna. Gabi lamang na tutua. Umarka rin na hatasak kababa na marastuan. Siya 1,000 hata na supolo marastuan. Alay, astuan niya hatay. Imahatay dan na diulat ko sa yon. So nang maradami suang dohita. Silukuti mahami. Hamu tuhuton. Mauliat. Sambil si pasato take kanaubar. Amang permusin kami. Kalau neng rona mahay majalah kasutuhon. Paik kamu majo godang nahobar tusi. Baik namang.
Jalatonan niya putta do nataingot. Dison arong hokok batang. Asugari na dua hamunian, tubor siya pudakyamon. Alay arahorokoro amang boru, bor di tubuh day nangon, batong mahorak pasahat kami, tuhamu boru nami. Jadi alanima, sendus ni rohan nami, pasahat tuhamu perkelengon nami, buat tamu maon, baru tahu dulu dia kolota. Tohap tuhamu doon, sana buat amang baru. Tohap tuhamu doon. Oh, tohap tuhamu doon. Iya. Jadi dihamu amang namaro nami. Gabi. Araw nga sikop da kaulata. Gabi. Hipas dohami amang naniuluhom muna. Jala horas dohamu na manguluh kami. Nahopat tu si manukku dohami tong tuhamu. Alah orang malu hami akamang. Asa tiroy hamu hami. Tu dia ma akan apatut siulah honon nami. Betajo na pratyarta. Na pratyar. Di bagasan na hebeng. Betul langsung na mamang. Gabi. Ngabe suhut nami. Gabi amang namaro nami. Ada orang so taturup songot tuan ni uning-uning atta suhut nami dibuka masuk saluhna. Tali-tali na. Oh. Akka tali-tali bulang-bulang do sortali buka besu dia teh. Gabi. Gabe matutu jala horas soros majala gabe tu pahon nyo puta de batana martuai. Di hatia na uli di ari na ring ganon. Di jolo jabu na marsangap si gom-gom nasa pangisina. Doang petong suhut nami. Ngasih pulbe sa luhut na ulota. Dan gajang bidohonon nami. Di soni pasatamu son napurat tiar muna tuhami pade muna. Asa dapat mason hatani napurat tiaron. Tiar metong dalat tujulu. Tiar metong dalat tujaya di nalao si bulu muna. Baraku di bek kamu song ring di situ suara na tinopan ni pamaretatai. Asa tano ni tiga linggamen na hatuan ni patibaho karo. Mangomo madihamu sa luhut na partiga-tiga. Horas nang siulatano. Asa songgok may atong si buruk songgat may tupea-pea. Horas mahamu suhut nang songoni hami pademuna sinarea. Doring may atong di simalungun. Asa tortormita di tatoba. Sal pumadihamu sa luhut na nalungun sa Roma kasilas ni Roha. Nga gajang men nating nuruma o gajang amat yang ni Sopo. Nga gajang be umur di day nang si Sormatuon. O gajang amma umur muna pinopar na nauposo. Jadi suhut nami hohom mazohamu amang asa tatutup. Songot tua ni. Tapas orang stokin. Tapas orang stokin.
Sa di solumin na sa matuburtian di tigaras. Liling mahita sa luhu na mangulo sa totong mahoras-horas. Horas! Muliati su namin. Horas matutu.
kehidupan kami. Kalau saat ini Tuhan, kami dapat boleh bersyukur kalau Tuhan sudah tolong dan memberikan kami kekuatan, kesehatan dalam kehidupan kami, sehingga kami dapat merasakan pertolongan Tuhan yang begitu luar biasa dalam kehidupan kami. Tuhan Yesus yang baik, sebelum kami memberangkatkan jenazah orang tua kami ini ke tempat peristirahatannya, Tuhan Yesus berkatilah buat keluarga yang ditinggalkan, buat anak-anak mereka, cucu-cucu mereka. Tuhan memberkati, kami percayakan keluarga Sigalingging dalam tangan Tuhan yang senantiasa memberikan kekuatan penghiburan yang daripada Tuhan menjadi bagian dalam kehidupan mereka. Berkatilah Tuhan Yesus yang baik buat acara ibadah singkat yang sebentar akan dilaksanakan. Biarlah pengurapan Allah senantiasa tercurah dalam kehidupan kami semuanya, sehingga nama Tuhan dipuji, nama Tuhan dipermuliakan. Dan urapilah bagi setiap hamba-hambamu yang mengambil alih dalam pelayanan malam ini. Biarlah kuasa urapan Tuhan yang senantiasa bekerja bagi setiap hamba-hambamu. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik. Terima kasih Bapa, dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur kepada Tuhan. Haleluya. Amin. Untuk keluarga mungkin sudah berdoa alai posor hatta Tuhan taruh mata apa saat sana ape nama satu bagasan menutah haji do dan nama sedang dari siapa kamu alai iko dalam asal menuju Tuhan Surahani. Jadi postur kami dikeluarkan nanti kita kami ina data orang itu Tuhan nama masuk sabutna untuk mengalir rasmiroha untuk tiket naik roh. Jadi kami wajib bersatikion harus yang dari tahun lima di Gunung Hermon bersatikion soalnya pasakaton soalnya bunga imasen Buria Gunung Hermon nah dong besok. Jadi penuh sama dia nah bagaimana udang lasma rohamuna iba bawahon narat lohita jadi 5 kata sahur si pasakaton nami satu nama masuk mau lihat lagi. Tua rohot almarhum Obuek Raduli Nahina ya inamon tubuh ni keluarga Sinaga nomor goar Billy Buru Sinaga nanyalap ni 2 Sigalimbi najujut di Pajuju Guarna Opu Hendra tubuh tanggal 10 bulan Obat 1977 merujuk lulu manang voting tanggal 15 bulan Obat 2025 Pinango parumai ni situa sitadongan Sigalingging buru menggulan itu teh buru menggulan janhuda tubuh Sigalingging 2 Nagabi pengurus kalau situa di Huria dibeli Gunung Hermon Sigalingging mulai tahun 40 sia sahat tu baru juni guluna 5 opung situa sitadongan Sigalingging naya baru lalu di Huria dibeli Gunung Hermonon mulai tahun 1940 sia. Alai di tahun 1940 sia diujar koma amang dohot inangon gabi situa ima situa 2 Sigalingging amarranide gabi pagula di Huria dibili Gunung Hermon Sigalingging saha tu berujuk ni Loduna di tahun 2000. Las utusima inang natahawolongyon
ujudi ngoluna terus do di hapuhutol bangula ulon nadingkan di Huria di Bidi Gunung Hermonon itakni natolak di ulahu jala sahat tunamuding ibana nadiari ulaki jala sahat tunamudi ibana magula di ulau na adong di Gunung Hermonon alay at dorang sumut di ibana targorak do ng birohan niya ka pinagparna na diari mingui apalagi bagi dulu minggu di bagas las takas do tutu tarida na diari mingui ausan diri manaksiho na taridu ibu ibana at dorang soborha tutuhan deh dung na diari mingui tuksoguro haro-harohana di ulang nomor minggu kita ditongan di bagasna diari Selasa ibana nunga borhat alanima si piruot do na tuto jana ikon tiruomu akka pinaparna jala hubuk mahamu saruhna pinaparna mangarimani sudia kaulang ni na tuto asa maniho ya ka pasu-pasu di tuhata dihamu pinoparna terlumudi naung kaulan di bagasan na tiga rion terkhusus di bagasan sadarion di nama dua katanya do pamigupion marhite pasu-pasu nasihat tuhate tupok parang sadarion pamujung ini hari-hari nama di Portibion jala margarija meibana nampe perpudi minggu perpudi di ibana jasa manambake nama nianda dabuanok tuso alai sada sejarah na berharga mo di Pinaparna dan sudi bui jolma sisohono alanima tiru jale hoto kamuma sama dia pangulawonna di guluna di masa sejarah tuna tua kata di debata sauti si pasahatok putu hita didokon di Pesalmet Sarasa Lono ayat 15 berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi argado di rohani jahuba hamamatini akka nania sianaya wasedok berharga kematian orang percaya bisa saya simpulkan dapat julu wasedok berharga hamamati ni naposea walau nabudari na hugot kita nama Kamis alamati ibana buibana marlas ero waktu tubuh ibana Naitutuan na dulu akarongan na marlas miroha alip ibana oak-oak do tangis dibalik wasedok berharga hamamatin yang kanannya siana nahina golongan na perjuli bana disambut malaikat Tuhan sama seperti Lazarus dalam Lukas 16 ayat 22 disambut malaikat Tuhan. Jadi betul kita yakini sudah disambut ditong-tong suruh-suruhan di debata. Maka dari sini nanti jelaskan ada yang nangis dia sudah ditong-tong oleh malaikat Tuhan. Yang kedua, firman Tuhan berkata, kenapa berharga? Tuhan izinkan dia beristirahat. Maragia. Seorang anak surat di Silano, di Son Maragia. Jadi
pemikiran kemanusiaan dia mati. Alena meregia itu artinya kalau istilah sonari, kalau laut jalan pacar ada rest area sebelum mencapai tujuan. Yang masih dikumpulkan oleh Tuhan dalam satu tempat roh yang suatu saat akan dihidupkan kembali. Kalau di Daniel 1:2 ayat 2, dan banyak dari antara orang-orang yang telah tidur di dalam ibu tanah akan bangun, sebagian untuk mendapat hidup yang kekal, sebagian untuk mengalami kehinaan dan kengerian yang kekal. Jadi istirahat bro. Anak-anak dan muda memulu minta di orhub netahu tidur beristirahat. Satu saat dia akan hidup kembali. Yang percaya yang melakukan kehendak Tuhan, dia akan hidup kekal. Tapi sebelum dia akan dihukum. Yang ketiga, air mata dihapus. Selama berminggu dan dia minggu, aku memang hapus tidur di dan terus tangis sebanyak tangis. Dia bahagia, dan saya tahu pasti dia tangis bahagia. Aku akan pergi. Air mata dihapus dalam Wahyu 7 ayat 17. Dengan apa Tuhan menghapus air mata orang yang percaya, yang selalu setia kepada Tuhan? Tuhan tidak menghapus dengan sapu tangan, tapi Dia menghapus dengan tangannya sendiri, telapak tangannya, jarinya, dan Dia berkata, hai kamu yang diberkati Tuhan, mari datanglah kepada-Ku. Jadi dia bahagia. Firman Tuhan berkata berharga, artinya dia disambut malaikat Tuhan. Itu akan sebuah di depannya. Dia beristirahat. Jadi dang namanya kalau hata di si Daniel, tapi dia beristirahat. Satu kelak Tuhan akan hidupkan. Lalu air matanya dihapus oleh tangan Tuhan yang berkuasa. Kebahagiaan dia kita tidak bisa lihat, tapi kebahagiaan dia di surganya. Ketika kita belajar kepada Dia yang benar, maka kita akan diberkati oleh Tuhan. Amin. Kita berdoa.
berdoa untuk jasad orang tua yang kami kasih. Inilah yang terakhir kali untuk keluarga, dan sebentar kami akan hantar ke tempat peristirahatan sementara. Kiranya Tuhan menyertai kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa mengucap syukur. Haleluya. Amin. Haleluya. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani olatnyo tutudi dok todi masoho manasida sian paru kilo nasida ay mangihuk ma tu nasida na niulani nasida. Amin. Mari deite goarni de bata ama anak dok todi porbadia babaratami maho billi boru sinaga ringanan perajiananmu. Amin. Kita, oh Yerusalem kota mulia.